Jiex daaih mbuo duqv juangc jienv hoqc taux, mbuo duqv hoqc taux haih ginv ziangh fai daic, ginv sienx Yesu, ginv zaangc Yesu, ginv muangx Yesu, ginv ei Yesu, ginv hnamv Yesu, ginv hnamv Tin-Hungh naaic benx ziangh nyei jauv. Ginv zoux zuiz, ginv sienx Tin-Hungh, naaic se benx ginv daic oc. Zuiz jaax-zinh se zuqc daic oc. Lomaa Sou 6 zaang 23 yiemc mengh nyei. Da'yietv nyungc ginv hnangv nor. Mv deix ginv naaiv maaih yietv maaih nyeic benx ninh nyei gorn-ndoqv oc, benx ninh nyei foundation. Da'nyeic nyungc mbuo hoqc taux oc, mbuo duqv hoqc taux naaic mbuo ginv zipv Tin-Hungh guangc mbuo nyei zuiz. Weic zuqc zorqv mbuo ginv zipv Yesu guangc mbuo zuiz oc, mbuo ginv sienx Yesu. Zorqv mbuo duqv Tin-Hungh guangc zuiz nyei mienh, mbuo yaac ginv guangc mienh nyei zuiz oc. Duqv zipv Tin-Hungh guangc liuz zuiz mienh aah, hungh heic bun ninh mbuo guangc mienh nyei zuiz, weic zuqc mbuo zieqv duqv Tin-Hungh guangc mbuo nyei zuiz zaeqv ndongc haaix camv, mbuo yaac haih guangc mienh nyei zuiz zaeqv. Zeiz nyei, mbuo zuqc ginv guangc mienh nyei zuiz, mv gunv mienh mv tov fai mv gunv guangc mienh nyei zuiz naaic mv maaih eix leiz gorngv guangc liuz mienh nyei zuiz, mbuo zanc-zanc mingh mienh nza'hmien liuz bun mienh aengx daaih zoux ziex nyungc daaih hoic mbuo mv zeiz oc. Guangc liuz zuiz mbuo simv nqoi oc, mbuo mv zuqc hnangv nor naaic yietc nyungc jienv nyei. Da'faam nyungc mbuo hoqc taux oc, mbuo duqv hoqc taux naaic mbuo zuqc ginv mbuoqc Yesu zoux Ziouv. Mbuo nyiemc oc, mbuo baaux nzung mbuo gorngv oc, Yesu zoux Ziouv, Yesu zoux Ziouv. Mbuo mv haih heuc ninh zoux Ziouv se gorngv mbuo mv ginv ei ninh oc. Naaic mbuo mv haih gorngv heuc ninh zoux Ziouv se gorngv mbuo mv ei nyei aqv. Ziouv joux waac naaic maaih eix leiz gorngv mbuo zuqc ei oc. Naaic mbuo zuqc mbuoqc nyei hnangv nor. Se gorngv mbuo gorngv Yesu zoux mbuo nyei Ziouv naaic maaih eix leiz gorngv mbuo mbuoqc ninh. Se gorngv mbuo mbuoqc ninh nyei mienh oc, mbuo mbuoqc ninh haaix nyungc, oix zuqc mbuoqc ninh nyei waac. Mv deix buo nyungc dorh jiex daaih mbuo hoqc taux naaic benx ninh nyei gorn-ndoqv. Se gorngv mbuo mv ginv ziangh maengc fai ginv daic oc, mv ginv naaic, mbuo mv ginv zipv Tin-Hungh guangc mbuo zuiz, mbuo mv ginv mbuoqc Yesu zoux Ziouv naaic, mbuo mv haih ginv ih hnoi nyei ginv. Ging-Sou naaic ninh horpc zuqc sienx Tin-Hungh mienh naaic, mbuo sienx Tin-Hungh mienh naaic, ih hnoi mbuo hoqc nyei oc, ginv ei Ging-Sou oc. Ginv ei Ging-Sou naaic, naaic zien-zien zungv horpc zuqc gorngv taux aqv. Naaic horpc zuqc naaic hnangv Janx nyei waac gorngv horpc zuqc naaic mbuo sienx Tin-Hungh mienh naaic daaih hiuv duqv gorngv naaic mbuo zuqc zoux nyei naaic hnangv nor. Ging-Sou naaic jienv gorngv mbuo mangc taux mv deix buo nyungc naaiv dorh mbuo ginv jiex daaih naaiv benx gorn-ndoqv bun mbuo haih ginv ih hnoi nyei. Ging-Sou naaic benx horpc zuqc benx mbuo nyei cih cunx ndorqc oc. Benx mbuo nyei standard cih cunx ndorqc gorngv sienx Tin-Hungh mienh oix zuqc hnangv nor zoux, oix zuqc hnangv nor ziangh. Sienx Yesu mienh naaic mbuo duqv ginv ei Ging-Sou oc. Ndaangc mbuo haih ginv naaic, mbuo naaic gaax mbuo ganh, mbuo nyei maengc naaic mbuo maaih ziex cin ziex baeqv nyungc ginv, yietc hnoi naaic mbuo maaih ziex nyungc ginv oc. Hnangv ndorm mbuo jiez sin daaih mbuo yaac maaih ziex nyungc ginv. Nyungc-nyungc mbuo ginv nyei naaic, mbuo naaic gaax oc, Ging-Sou hnangv nor gorngv. So mbuo haih hnangv nor naaic nor, mbuo zuqc hiuv duqv gorngv Ging-Sou hnangv nor gorngv. Hnangv nor nor mbuo zuqc hiuv duqv gorngv Ging-Sou naaic hnangv nor gorngv, mbuo zuqc doqc Ging-Sou nyei. Weic naaiv oc, mbuo zuqc doqc Ging-Sou, mbuo zuqc hiuv duqv Ging-Sou. Maaih mienh camv nyei doqc, maaih mienh camv nyei hiuv nyei, yaac maaih mienh camv ei yaac maaih nyei. Mv baac ih hnoi yie gorngv nyei oc, ei Ging-Sou naaic benx da'feix nyungc mbuo hoqc taux oc. Tin-Hungh bun qangx mbuo ginv da'feix ginc. Liuz ih hnoi nyei hoc dauh oc, ginv ei Ging-Sou. Buo norm dorngx Ging-Sou oc, Singx Nzung Sou 19 zaang da'7 yiemc taux 11 yiemc, Yaagorpc Sou da'1 zaang 25 yiemc, Lugaa Sou 11 zaang 27 mingh taux 28 oc. Mbuo maaih Ging-Sou deix nor mbuo koi daaih yie doqc oc. Singx Nzung Sou 19 zaang da'7 yiemc mingh taux 11 yiemc Ging-Sou ninh hnangv naaiv gorngv, Ziouv nyei leiz-latc se dunh yunh nyei, bun mienh nyei hnyouv fingv jiez daaih. Ziouv nyei leiz nyeic se kaux duqv wuonv nyei, bun maiv maaih cong-mengh nyei mienh maaih cong-mengh. Ziouv hatc nyei waac horpc nyei, bun gan nyei mienh maaih njien-youh. Ziouv nyei lingc cing-nzengc nyei, bun mienh haih mengh baeqc. Mienh taaih Ziouv se longx haic, oix zuqc taaih taux maanc gouv maanc doic. Ziouv nyei leiz se zien nyei, diuh diuc baengh fim nyei, se gauh jaaix jiex jiem, zungv gauh jaaix jiex jien jiem, yaac gauh gaam jiex mueiz-dorngh, dongh yiem mueiz-pengx liouc cuotv nyei mueiz-dorngh. Naaiv deix leiz-latc kuinx meih mbuo nyei bou. Mienh ei jienv naaiv deix waac zoux ziouc maaih domh zingh nyeic. Naaic Singx Nzung Sou 19 zaang da'7 yiemc mingh taux 11 yiemc gorngv taux Ziouv nyei waac ndongc haaix longx bun taux mbuo oc. Yaagorpc Sou da'1 zaang 25 yiemc ninh hnangv naaiv gorngv, Tin-Hungh dunh yunh nyei leiz-latc bun mienh duqv zoux bungx nqoi nyei mienh. Haaix dauh zaah mangc yaac zanc-zanc zaah jienv, maiv la'kuqv ninh haiz nyei leiz, haiz liuz ziouc ei jienv zoux, wuov nyungc mienh yiem ninh zoux nyei sic ziouc duqv orn-lorqc. Oix maaih orn-lorqc oc, ei Tin-Hungh nyei waac. Lugaa Sou 11 zaang 27 mingh taux 28. Yesu gorngv jienv naaiv deix waac wuov zanc, wuov guanh mienh maaih dauh m'sieqv dorn heuc jienv mbui nyei gorngv mbuox Yesu, Yungz meih daaih aengx bun nyorx meih hopv wuov dauh maaih njien-youh aqv. Yesu dau, Dongh haiz Tin-Hungh nyei waac yaac ei jienv zoux wuov deix gauh maaih njien-youh. Mbuo haiz taux gauh maaih njien-youh, dongh mbuo ei Tin-Hungh nyei waac wuov deix. Mbuo buatc oc, Maa^li^yaa gengh duqv Tin-Hungh fuqv camv gorqv oc. Mbuo buatc Ging-Sou ninh gorngv yungz dorh ninh hlo daaih. Mv baac Yesu gorngv oc, Dongh wuov haiz liuz Ziouv nyei waac nyei mienh, ei jienv zoux wuov deix gauh maaih njien-youh. Mbuo nyei maengc naaic mbuo zuqc hiuv, mbuo zuqc haiz oc. Liuz mbuo se daaih haih hnamv Tin-Hungh nyei waac, liuz mbuo se daaih haih ei Tin-Hungh nyei waac. Se gorngv mbuo mv haiz, mbuo mv hiuv naaic, mv gunv gorngv mbuo oix ei, mbuo yaac mv haih ei. Weic naaic jienv nyei bun mbuo juangc jienv daux gaux liuz tov Tin-Hungh oc, bun mbuo haih haiz Tin-Hungh nyei waac, liuz bun mbuo haih hiuv Tin-Hungh nyei waac, bun mbuo haih hnamv Tin-Hungh nyei waac oc. Zaangc Diex Ziouv, laengz zingh Zaangc Diex. Yie mbuo laengz zingh meih nyei waac Ging-Sou. Zaangc Diex, yie mbuo sienx Ziouv nyei mienh, yie mbuo horpc zuqc mengh mengh nyei hiuv duqv gorngv yie mbuo zuqc ginv ei Ging-Sou Ziouv nyei waac. Zaangc Diex, weic zuqc yie mbuo hiuv duqv Ziouv, se weic zuqc yie mbuo hiuv duqv taux Ziouv nyei waac. Ziouv meih biux mengh taux meih ganh yiem meih nyei waac Ging-Sou. Zaangc Diex, yie mbuo laengz zingh Ziouv nyei en-zingh. Zaangc Diex, hnangv meih tauv qiex bieqc daaih bun yie mbuo maaih maengc ziangh, meih yaac fih hnangv nyei, meih tauv qiex bieqc mienh daaih dorh jienv ninh mbuo fiev daaih naaiv deix waac, weic Ziouv oix yie mbuo hiuv duqv Ziouv nyei mouz deic, oix yie mbuo hiuv duqv Ziouv nyei eix leiz, hiuv duqv Ziouv nyei juoqc setv, Ziouv nyei fiem-fingx, weic yie mbuo hiuv duqv Ziouv liuz yie mbuo gauh haih zaangc Ziouv. Zaangc Diex, se gorngv yie mbuo mv hiuv duqv Ziouv, yie mbuo mv haih zaangc Ziouv, mv haih zaangc horpc Ziouv, Zaangc Diex. Yie mbuo mv hiuv duqv Ziouv nyei hnyouv. Mv baac laengz zingh Ging-Sou, Zaangc Diex, bun yie mbuo haih hiuv duqv taux Ziouv nyei juoqc setv, Ziouv nyei fiem-fingx, Ziouv nyei eix leiz, liuz bun yie mbuo hnangv nor haih zaangc duqv horpc, Zaangc Diex, weic yie mbuo haih longc hnyouv zaangc yaac longc zien leiz zaangc Ziouv, Zaangc Diex. Laengz zingh Ziouv, Zaangc Diex. Tov Ziouv koi nqoi mouz laanh mienh houx gaengh ninh mbuo zueiz jienv naaiv. Yie hiuv duqv gorngv maaih ziex dauh ninh mbuo zueiz jienv naaiv, ninh mbuo maaih ziex nyungc guaax hnyouv, maaih ziex nyungc baeng ninh mbuo hnyouv, maaih ziex nyungc nyauv taux ninh mbuo nyei maengc, Zaangc Diex. Mv gunv sin zaangc hnyouv fai lingh wuonh nyei sic, Zaangc Diex, cuotv liuz ninh mbuo tutv njiec yiem Ziouv nza'hmien, tutv njiec yiem wuov ziepc nzaangc jaax, bun Singx Lingh gunv jienv ninh mbuo nyei maengc, dorh ninh mbuo nyei maengc, Zaangc Diex, aqc bun ninh mbuo haih ei Ging-Sou, ei Ziouv nyei waac, Zaangc Diex, bun yie mbuo nyunc mbuoqc Ziouv, nyunc sienx Ziouv, nyunc muangx Ziouv nyei waac, liuz bun Ziouv nyei Singx Lingh dorh yie mbuo ei jienv Ziouv nyei waac ziangh, weic bun yie mbuo haih ziangh, bun yie mbuo haih zoux, haih yiem puix sienx Ziouv nyei mienh, Zaangc Diex. Yie hnangv nor daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Se gorngv mbuo ginv ei Ging-Sou nyei waac oc, yiem mbuo nyei maengc, se gorngv mbuo ginv ei Tin-Hungh nyei waac yiem mbuo nyei maengc oc, Ging-Sou naaic, Ging-Sou nyei waac maaih hatc maaz haih yienc mbuo nyei hnyouv, yienc mbuo hnamv nyei sic, yienc mbuo zoux nyei, yienc mbuo ziangh nyei. Weic naaiv sienx Tin-Hungh nyei mienh nyei maengc naaiv benx goiv yienc nyei maengc. Weic zuqc mbuo haih duqv buangv oc, se gorngv mbuo nyei maengc yaac haih duqv buangv hnyouv buangv eix naaic, weic zuqc mbuo bun Tin-Hungh nyei waac gunv jienv mbuo, goux jienv mbuo. Mbuo buatc oc, hnangv mbuo mangc taux baamh gen nyei jauv, mbuo buatc gomv biauv zaangc nyei mienh oc. Gomv biauv zaangc nyei mienh, ndaangc ninh mbuo gomv biauv naaic ninh mbuo zoux haaix nyungc oc? Ninh mbuo cingv mienh waac fangx oc, cingv architect nyei janx daaih waac fangx daaih. Waac fangx daaih mv kuaaiv fangx nor, ninh mbuo zoux haaix nyungc baac ninh mbuo gomv norm biauv nor, ninh mbuo zuqc ei jienv mienh waac daaih nyei oc, yietc mouh yietc setv gomv norm biauv. Ninh mbuo hnangv nor oc. Haaix zanc maaih sic ninh mbuo gomv daaih ndaamv-jauv ndaamv-jung, haaix zanc ninh mbuo maaih sic nor, ninh mbuo nzuonx mingh mangc gaax waac daaih m'kuaaiv fangx naaic, mangc gaax ninh mbuo zoux haaix nyungc mv zuqc fai haaix norm dorngx mv horpc fai, ndaangc mbuo maaiz biauv dorh siang-biauv nyei mienh wuov deix wuov, ninh mbuo maaih m'kuaaiv sou waac daaih mbuo mangc taux gorngv norm biauv hnangv nor, mbuo zungv mv buatc biauv, mv baac ninh mbuo waac daaih hnangv nor. Haaix zanc ninh mbuo maaih sic nor, ninh nzuonx mingh mangc waac m'kuaaiv sou. Mbuo nyei maengc yaac fih hnangv nyei oc, Tin-Hungh zeix mbuo daaih. Tin-Hungh zeix mbuo daaih oc, ninh maaih waac mv buonv sou oc, bun taux mbuo, mbuo mienh nyei waac heuc Ging-Sou oc, fai gorngv Tin-Hungh nyei waac. Tin-Hungh nyei waac hnangv nor bun mbuo, hnangv gomv biauv zaangc nyei mienh oc, ninh mbuo zuqc ei jienv waac mv buonv sou oc, yietc mouh yietc setv gomv biauv. Mbuo sienx Tin-Hungh mienh mbuo nyei maengc yaac fih hnangv nyei oc, mbuo zuqc ei jienv Tin-Hungh nyei waac yietc mouh yietc setv ceix mbuo nyei maengc hnangv gomv biauv nor. Naaiv naaic mengh nyei, gomv biauv mienh oix zuqc ei jienv gomv biauv naaiv hnangv nor, mbuo nyei maengc oix zuqc ei jienv Tin-Hungh nyei waac hnangv nor. Tin-Hungh waac naaiv benx hnangv waac nor. Maaih mienh ninh mbuo ceix oc, ninh mbuo gomv biauv fai ninh mbuo ceix ninh mbuo biauv oc, hnangv ninh mbuo ceix ninh mbuo maengc oc. Maaih mienh ceix ninh mbuo maengc hnangv gomv biauv la'guaih zoux oc. Mbuo buatc mienh gomv liuh dorn wuov deix wuov, ninh mbuo guaih gomv nor, haaix norm dorngx zoux baac zoux baac guaih zoux daaih oc, mv maaih yietv mv maaih nyeic nyei, buatc mv fih ndongc yaac aav. Da'hnangv loz-hnoi mbuo deic-bung mbuo mangc gormx lungh ndiev mienh gomv biauv mv maaih waac nyei fangx gomv daaih nor, nziaaux daaih yaac buatc mv wuonv, mbiungc daaih yaac buatc mv wuonv, loqc daaih yaac buatc mv wuonv, mbuo buatc ndau dongz daaih yaac buatc mv wuonv, weic zuqc ninh mbuo mv ei jienv waac nyei fangx zoux. La'guaih gomv fai gorngv mv ei jienv waac nyei mou zeiv naaic, mv deix mou zeiv naaic mv gunv janx nyei waac deix baav heuc blueprint fai manual fai gorngv architect design fai oc, mv deix mv gunv mbuo nyei waac, janx nyei waac hnangv nor gorngv fai mv deix mou zeiv gomv daaih naaic, hnangv yie gorngv nor, corc mbuo mv ei jienv zoux gengh mv wuonv. Weic naaiv mbuo buatc taux maaih mienh ziangh ninh mbuo nyei maengc naaic hnangv nor nyei, la'guaih ziangh hnangv, ninh mbuo mv mangc dongh Ging-Sou Tin-Hungh waac benx oc, benx mbuo nyei blueprint fai benx manual fai benx architect design oc, bun mbuo mangc taux gorngv mbuo nyei maengc oix zuqc hnangv nor ziangh, oix zuqc hnangv nor zoux. Haaix zanc mbuo maaih sic mbuo mv mangc nzuonx Ging-Sou nyei waac. Weic naaiv ginv ei Ging-Sou hnangv naaic, sienx Yesu nyei mienh naaic mv ei Ging-Sou naaic, mv mengh baeqc nyei. Naaic janx nyei waac gorngv mbuo mv mengh baeqc. Sienx Yesu mienh mv ei Ging-Sou naaic hnangv Yesu ganh gorngv nor, benx hngongx nyei mienh. Mv baac se gorngv ei Ging-Sou mienh benx cong-mengh mienh, Yesu ganh gorngv oc, naaiv Yesu ninh hnangv naaiv gorngv, haaix dauh haiz liuz yie naaiv deix waac, haiz liuz Ziouv nyei waac Ging-Sou oc, yaac ei jienv zoux, se hnangv yietc dauh cong-mengh nyei mienh gomv biauv yiem la'bieiv-baengh gu'nguaaic, duih domh mbiungc, wuom hlo guaatv, borngz domh nziaaux buonc biauv, biauv yaac maiv mbaang, weic zuqc gomv la'bieiv-baengh gu'nguaaic. Mv baac haaix dauh haiz liuz naaiv deix waac yaac maiv ei jienv zoux, ziouc hnangv dauh mienh hngongx mienh nor. Ninh gorngv, mv dauh mienh hngongx mienh nor, mv dauh gomv biauv yiem sai-ziou gu'nguaaic mv wuonv oc, duih domh mbiungc, wuom hlo guaatv, borngz domh nziaaux buonc biauv ziouc mbaang, lomh-lomh nyei mbaang mi'aqv. Matv^taai Sou da'7 zaang 24 mingh taux 27 oc. Gomv biauv dorh daaih beiv taux mbuo nyei maengc, mbuo hnangv naaiv ceix mbuo nyei maengc, mbuo hnangv naaiv dorh mbuo nyei maengc ziang mbuo ei haaix nyungc oc, mbuo nyei maengc mbuo ei haaix nyungc. Ninh gorngv se gorngv mbuo dorh mbuo nyei maengc ei jienv Ziouv nyei waac hnangv gomv biauv yiem la'bieiv-baengh, gomv biauv yiem wuonv nyei dorngx oc. Mbuo haiz liuz ei jienv, mv baac haiz liuz mv ei naaic, gomv biauv hnangv yiem sai-ziou mbuo buatc taux ih zanc ndau dongz mbuo buatc oc, mbuo buatc wuom yiemx dieh norm deic-bung mbuo buatc oc, ziangh norm biauv guaatv nzengc. Meiv Guoqv oc, ninh mbuo zuqc gomv biauv ei jienv ninh mbuo waac nyei sou. Loz daaih oc, mbuo buatc oc, ndongc haaix daaih mv baac wuom bieqc liuz biauv mv baac biauv corc souv jienv wuov nyei, wuonv nyei, weic zuqc ninh mbuo maaih mv deix sou, maaih mv deix waac daaih nyei sou ei jienv zoux. Ih jaax hnoi mbuo maaiz ziex nyungc oc, zeiz hnangv. Ih jaax hnoi mbuo maaiz ziex nyungc. Yie haiz waanc douc gorngv ninh maaiz duqv norm ziqv orv ga'naaiv oc. Yie loc naaic gaax ninh, Meih gapv ziangx mi'aqv, meih gapv ziangx mi'aqv. Mv norm ziqv orv ga'naaiv nor, yie caux nyei dorn maaiz, yie mbuo mv baac maaiz duqv norm zinh ndaangc oc. Yie mbuo gapv i mongh bienx lengh i dorn-diex oc. Weic zuqc maaiz haaix nyungc siang ga'naaiv yiem ih jaax hnoi naaic, nyungc-nyungc maaiz siang ga'naaiv naaic maaih buonv sou gan jienv daaih. Mv buonv sou naaiv heuc manual. Mv buonv sou gan jienv daaih oc, se gorngv meih mv mangc jienv mv buonv sou zoux nor maaih sic aqv. Weic zuqc yie mbuo gapv mv norm ga'naaiv oc, janx gorngv yie mbuo haih dorh mingh gapv yietc norm buoqc zaangc liuz daaih fungx nzuonx, fai meih ganh gapv caux meih dorn, yie gorngv yie ganh gapv caux ninh gorngv waac nor, yie heuc meih doqc jienv yietc mou yietc setv, zuqc gapv naaiv ndaangc, gapv naaiv ndaangc. Se gorngv meih mv hnangv nor nor, meih mv mangc jienv naaic gapv nor, gapv daaih nor daaih taux setv mueiz oc, maaih deix ga'naaiv zengc mv haih an aqv, zuqc caeqv nzengc. Weic zuqc haaix nyungc oc, yie duqv jiex nyei, zinh ndaangc yie mbuo maaiz duqv norm hlieqv biauv daaih oc. Nzunc zoux liuz youz mi'aqv, yietc liuz se haaix dauh gorngv taux hlieqv biauv mv gorngv taux oc. Nyungc hlieqv biauv naaic maaih ziex cin norm ding, ziex cin nyungc hlieqv oc. Maaih dauh mienh gorngv, Yie naaic gapv biauv nyei mienh oc. Yie gorngv, Mv baac meih gapv biauv mienh mv baac mbuo zuqc ei jienv naaiv yietc mou setv ei. Ninh gorngv, Mv zuqc ei, yie zoux gorx mbienc gorx haih gorx oc. Liuz ndapv muonz ndapv seix daaih tengx yie mbuo gapv lorqc. Yie mbuo gapv gorx ndapv muonz ndapv seix lungh njang zungv mv ziangx oc. Weic zuqc ninh mv mangc sou goiv gapv ding zengx mv zeiz gapv, gapv gorx, gapv ziangx, gapv caeqv, gapv caeqv, caeqv gorx. Zoux gorngv nqorngv mun gorx, gorngv mbu'ziex zungv cingv janx zoux aqv. Ih zanc gapv daaih juov waaic nor daaih caeqv guangc liuz mv maaih taux oc. Mingh mangc taux nyei maa mbuo biauv yie kaav nqaang mbuo buatc aqv. Naaic yie haaix zanc buatc taux yie jangx taux maaih jienv sou yietc buonv ei jienv naaic zoux oc. Liuz hnangv nor, maaih dauh mienh maaiz duqv cie daaih oc. Cie nor meih maaiz siang-cie duqv buonv sou oc. Mv baac dauh mienh duqv cie daaih, janx gorngv meih tov fu'zei niouv, niouv, bungx naaiv mbietv wuom bungx oc, bungx naaiv dapv youh zoux hnangv naaiv zoux duqv mi'aqv. Sou buonv sou ninh mv doqc oc. Liuz yie bieqc ninh cie mi'aqv oc. Yie gorngv, Ov, mbuo zaih loh, zaih loh, mv haih mi'aqv, zaih mi'aqv. Meih mong oc, yie mangc ninh mong buatc zaih norm ziangh hoc mv jangx mangc nyei mong. Yie gorngv, Ov, naaic zaih mi'aqv. Ninh gorngv, Ov, naaic yie mv haih tiuv. Yie mv haih tiuv norm ziangh hoc weic zuqc mbuo nyei ziangh hoc mbuo deic-bung naaic tiuv ziangh hoc oc. Liuz ziangh hoc ninh mv haih tiuv an jienv mv zatv. Weic zuqc ih zanc benx digital daaih zuqc haih zatv nyei. Yie gorngv, Naaic meih mangc jienv buonv sou naaiv haih zatv mi'aqv. Mv mangc sou naaiv haih zatv oc. Lorz mv buatc sou zatv fai mv haih zatv. Sorng mbuo mv nongc manual naaic hnangv nor mbuo nyei maengc oc, la'guaih zatv naaic mv zeiz jauv daaih haih zatv daaih zuqc nyei lorqc. Daaih ganh zatv daaih mong guaih tiux mv bei. Haih hnangv nor fai? O, guaih gapv daaih haih benx nyei lorqc. Norm hieqv naaiv meih mv mangc mv baac guaih gapv daaih benx nyei fai oc? Mbuo nyei maengc yietc mou yietc setv hnangv nor. Sorng mbuo mv ei Ging-Sou oc, mbuo la'guaih ziangh naaic daaih setv mueiz naaiv daaih benx maengc nyei lorqc, daaih buangv nyei maengc. Sorng meih mv ei duqv Tin-Hungh nyei waac Ging-Sou, mv ei Ging-Sou ninh nyei manual bun taux meih nyei maengc, ninh nyei design bun taux meih nyei maengc oc, meih nyei maengc yietc liuz ziangh maiv haih buangv. Ziangh yietc liuz mv haih buangv ninh nyei mouz deic, mv haih ziangh ei ninh nyei mouz deic. Naaiv naaic mbuo mangc taux naaic hnangv nor nyei yiem mbuo nyei maengc naaic, maaih mienh oc, camv nyei ninh mbuo doqc Ging-Sou nyei. Maaih mienh camv nyei oc, ninh mbuo hoqc Ging-Sou nyei. Mv baac maaih camv nyei oc, ninh mbuo mv ei yiem ninh mbuo nyei maengc. Sorng mbuo mv ei naaic oc, sorng mbuo mv ei naaic, mbuo sienx Tin-Hungh naaic mv ei naaic mv haih nyei. Ei Ging-Sou naaic ninh hnangv naaiv gorngv taux oc. Weic naaiv jienv gorngv mbuo ih hnoi hoqc nyei naaic, maaih mienh hnangv yie gorngv nor, maaih mienh mv doqc mv hoqc nor daaih mv haih ei aqv. Mv baac maaih mienh doqc hoqc nyei, hiuv duqv nyei oc, mv ei yaac maaih. Mbuo sienx Tin-Hungh mienh naaic mbuo mv haih mv ei nyei aqv. Mbuo hiuv duqv naaic nyei oc. Weic zuqc haaix nyungc oc? Weic zuqc setv mueiz mienh gorngv mbuox Yesu, Ziouv aac, Ziouv aac. Yesu gorngv, Leih nqoi yie, yie mv hiuv duqv meih. Weic zuqc haaix nyungc yie mv hiuv duqv meih oc? Weic zuqc meih mv ei Zaangc Diex nyei za'eix zoux. Zorqv meih doqc jienv Matv^taai Sou da'7 zaang naaic mengh nyei aqv. Ei jienv Tin-Hungh za'eix zoux naaic biuv gorngv mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh. Weic naaiv oc, mbuo zuqc hoqc ei Tin-Hungh nyei waac. Ih hnoi nyei hoc-dauh hnangv nor, ei Ging-Sou da'yietv nyungc oc, oix zuqc ginv ei Ging-Sou. Oix zuqc ginv ei Ging-Sou, yietc nyungc jienv nyei ginv yiem mbuo nyei maengc naaic, mbuo ginv ei Ging-Sou Ziouv nyei waac. Maaih ziex nyungc ginv oc. Ginv sienx Yesu jienv jiex nyei ginv yiem mbuo nyei maengc oc. Mbuo buatc ginv dorng jaa jauv jienv oc, ginv doqc sou jauv jienv oc, ginv ziex nyungc jauv jienv yiem mbuo nyei maengc nyei. Mv baac yietc nyungc jienv naaic ginv eix Ging-Sou, Ziouv nyei waac. Weic mbuo sienx Yesu, mbuo mv zeiz gorngv mbuo sienx liuz mbuo ziouc haih ei fai hungh hec ei nyei. Maaih deix mienh laaic duqv gorngv, o, mbuo sienx Yesu nor daaih hungh hec gorngv ei Tin-Hungh nyei waac, mv bei mbuo sienx Yesu daaih automatic ei Tin-Hungh waac fai oc? Mv zeiz hnangv nor. Mbuo oix zuqc ginv oc, oix zuqc hoqc, oix zuqc haiz, oix zuqc hnamv, cingx daaih haih ei jienv dongh mbuo sienx nyei zoux yiem mbuo nyei maengc. Naaic benx ginv nyei jauv oc. Weic naaiv mbuo camv gorngv mbuo mv ginv hoqc, mv ginv doqc, mbuo mv haih ginv ei. Mbuo ginv doqc ginv hoqc nyei zungv ginv ei zungv maaih nyei. Mv baac ginv ei naaic oix zuqc benx ginv oc. Ei Ziouv nyei waac nyei sienx fim naaic, fai gorngv ninh nyei fiem-fingx fai juoqc setv naaic, maiv zeiz hungh hec yietc aav oc. Cuotv liuz Singx Lingh zoux gong yiem mbuo nyei maengc, cuotv liuz mbuo bun Singx Lingh gunv mbuo nyei maengc naaic, mbuo mouz laanh mienh aah, mbuo ganh mv haih ei Tin-Hungh waac. Mv baac se gorngv mbuo mbuoqc Tin-Hungh nyei waac oc, mbuo mbuoqc Singx Lingh zoux gong yiem mbuo nyei maengc. Ging-Sou ninh gorngv Tin-Hungh nyei waac naaic mv aqc bun mbuo ei, weic zuqc se gorngv mbuo hiuv duqv Tin-Hungh hnangv nor. Ging-Sou nyei waac naaic mengh mengh nyei njaaux taux mbuo gorngv hnangv haaix nor ei Tin-Hungh. Tin-Hungh nyei za'eix haaix nyungc bun taux mbuo nyei maengc. Mbuo sienx liuz Tin-Hungh naaic, mbuo mv zeiz gorngv mbuo mv hiuv duqv mbuo zuqc haaix nor ziangh, zuqc haaix nor zoux nyei. Ging-Sou naaic, se gorngv mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh naaic, Tin-Hungh oix mbuo hiuv duqv haaix nor ziangh, zuqc haaix nor zoux, oix haaix nor ziangh mbuo nyei maengc naaic, Ging-Sou mengh gorngv mbuox mbuo oc. Naaic mbuo sienx Tin-Hungh mienh naaic, mbuo hnangv nor ginv ei nyei fai? Hnangv haaix nor hnangv nor, weic naaiv jienv gorngv, se gorngv mbuo sienx Tin-Hungh mienh naaic, mbuo gorngv mbuo ginv ei Yesu nyei. Naaic hnangv nor, dongh mbuo ginv sienx Yesu ziangh hoc naaic, mbuo gorngv mbuo ginv ei Yesu, ginv sienx Yesu naaic hnangv nor. Ei Ging-Sou oc, Ziouv nyei waac naaic, zoux yietc mou yietc setv Tin-Hungh gorngv nyei yiem naaiv Ging-Sou. Ei Ging-Sou naaic hnangv naaic, sienx Tin-Hungh mienh naaic, mbuo gorngv mbuo sienx Tin-Hungh naaic, mbuo ginv daaih zoux yietc mou yietc setv dongh Tin-Hungh heuc mbuo zoux nyei. Naaiv naaic mbuo taux mv zaih yaac mv siepv oc. Se gorngv Tin-Hungh mv heuc mbuo zoux, mbuo zoux yaac dorngc. Se gorngv Tin-Hungh heuc mbuo zoux, mbuo mv zoux yaac dorngc oc. Ging-Sou ninh gorngv jienv mengh aac, hiuv duqv zuqc nyei mv zoux yaac dorngc. Hiuv duqv dorngc nyei mv donv yaac dorngc. Mbuo hiuv duqv naaic nyei oc. Ging-Sou ninh gorngv jienv mengh nyei. Weic naaiv yie gorngv mbuo naaic benx siouv gaengh nyei mienh. Mbuo zuqc donv, hiuv duqv dorngc nyei mbuo zuqc donv, hiuv duqv zuqc nyei mbuo zuqc mbuox mienh taux zuqc nyei sic. Naaiv naaic hnangv nor nyei, ei Tin-Hungh nyei waac hnangv, ei Ziouv nyei waac nyei fiem-fingx naaic hnangv nor bun mbuo mangc taux naaic. Gengh mv zeiz hungh hec. Ei Ziouv Ging-Sou naaic mbuo zuqc benx ginv oc. Naaic hnangv nor benx ginv nyei jauv. Yaagorpc Sou da'1 zaang 19 yiemc ninh gorngv heuc mbuo zuqc siepv-siepv nyei muangx Ziouv nyei waac, yaac maiv dungx, ninh gorngv mv daan hnangv, mv dungx zoux nzuih siepv oc. Maaih eix leiz gorngv mbuo siepv-siepv nyei muangx Tin-Hungh waac naaic, maaih eix leiz gorngv mbuo zuqc zipv Ziouv nyei waac, mbuo zuqc bungx hnyouv Ziouv nyei waac, mbuo zuqc ei Ziouv nyei waac. Naaiv naaic hnangv nor nyei, maaih mienh hnangv yie gorngv nor, mbuo daaih muangx camv gorx mv baac mbuo mv zeiz siepv-siepv nyei muangx oc. Weic naaiv mbuo nyei hoc-dauh gorngv hiuv hnamv ei. Mbuo mv hiuv duqv naaic mbuo mv haih hnamv. Mv hnamv naaic mbuo mv haih ei. Naaic zuqc maaih yietv maaih nyeic nyei daaih nyei. Mbuo mangc gaax mbuo nyei maengc, mbuo mv haih gorngv yie ei Tin-Hungh nyei lorqc, yie ei Ging-Sou nyei lorqc. Mbuo mv haih ei Ging-Sou se gorngv mbuo mv hiuv duqv Ging-Sou. Mbuo yaac mv haih ei Ging-Sou se gorngv mbuo mv hnamv Ging-Sou. Mbuo hnamv Ging-Sou weic zuqc mbuo hnamv Tin-Hungh nyei waac. Ging-Sou ninh hnangv nor gorngv mbuox mbuo mangc taux naaic oc. Ei Ging-Sou naaic maaih eix leiz gorngv, maaih ei Ging-Sou naaic mv zeiz gorngv ei deix mv ei deix nyei. Naaiv hnangv nor nyei. Nyungc naaiv mbienc nyei yie ei nyei, naaiv dorngx naaiv yie oix nyei yie ei nyei, naaiv dorngx naaiv aqc haic naaiv yie mv ei. Naaic mv zeiz ei oc. Ei Ging-Sou naaic mv zeiz hnangv nor, muangx deix mv muangx deix fai ei deix mv ei deix naaic mv zeiz ei oc. Mbuo mv ei nzengc fai mv ei nzengc naaiv i nyungc hnangv. Ging-Sou naaic hnangv gorngv, Ging-Sou gorngv mbuo zuqc ei Tin-Hungh. Mbuo hnangv haaix ei oc? Zorqv liuz Singx Lingh zoux gong yiem mbuo nyei maengc bun mbuo haih ei. Mv haih ndaamv-jauv ndaamv-jung nyei sienx Tin-Hungh mienh naaic. Yie loc gorngv hnangv mbuo, hnangv loz-hnoi mbuo zoux lingh nyei mienh oc, maaih lingh jaang i bung liuz ndoqc zuonx nyei mbu'ndongx aqv. Liuz mbuo kaex jienv mbuo nyei zaux i bung oc, zorqv lingh jaang faix nyei nor mbuo haih mingh nyei oc. Mingh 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 douc ndoqc zuonx jangv dauh, lingh jaang jangv dauh nor mv haih mingh aqv. Mbuo nyei maengc naaic hnangv nor. Jiez gorn deix baav mbuo haih kaex jienv i bung deix nyei oc, mv baac mingh dangh nor lauh deix nor lingh jaang jangv dauh mbuo mv haih kaex i bung. Zaih dangh nziouv zanc mbuo ndortv wuom-baamc aqv. Yiem mbuo nyei maengc naaic hnangv nor. Weic naaiv mbuo ei Tin-Hungh fai mv ei hnangv, mv haih ndaamv-jauv ndaamv-jung nyei. Cuotv liuz mbuo bun Singx Lingh gunv jienv mbuo nyei maengc, zorqv liuz zanc-zanc mbuo mbuoqc Singx Lingh nyei waac, mbuoqc Singx Lingh dorh mbuo naaic, mbuo mv haih. Tin-Hungh heuc mbuo zoux nyei oc, mbuo oix zuqc zoux. Zorqv Ging-Sou naaic mengh nyei naaic mbuo zuqc zoux nyei. Mv zeiz gorngv weic mbienc bun mbuo. Maaih mienh camv sienx Tin-Hungh naaic mbienc oc. Mv nyungc naaiv mbienc nyei, Tin-Hungh heuc mbuo zoux naaiv mbienc nyei oc. Liuz nor mbuo zoux nyei, mv nyungc naaiv daaih mv mbienc bun mbuo, mbuo mv zoux, mv zeiz oc. Meih ei Tin-Hungh fai mv ei Tin-Hungh naaic hnangv nor hnangv. Ginv ei Ging-Sou Ziouv nyei waac naaic benx ginv ziangh oc, fai gorngv ginv ei Ziouv oc, zeix daaih nyei mouz deic. So mbuo ginv ei Ging-Sou naaic hnangv yie gorngv nor, mbuo mv hiuv duqv Tin-Hungh waac naaic, mbuo mv haih ziangh buangv mbuo nyei mouz deic, yaac mv haih ziangh ei Tin-Hungh zeix mbuo daaih nyei mouz deic. Mv baac se gorngv mbuo ginv ei Ging-Sou naaic, mbuo ginv ziangh dongh Tin-Hungh zeix mbuo daaih nyei mouz deic. M'daaih hnangv mbuo maaiz nyungc-nyungc jaa-sic dongh siang nyei ga'naaiv oc, se gorngv mbuo mv ei jienv siang ga'naaiv naaic mv haih longc. Yie gorngv mbuox nyei die oc, ninh nyei cie oc, maaih jienv gorngv fon nyei ga'naaiv, mv baac ninh mv haih longc oc, ninh mv maaih. Zeiz hnangv, ninh jienv cie mbienc gorngv ih zanc naaic siang-cie naaic meih mv zuqc longc fon oc, ninh ganh gorngv daaih cuotv wuov hungh hec gorngv mbienc gorngv, mv baac ninh mv haih longc, ninh yaac mv haih longc. Baeqc baeqc maaih naaic mv haih longc. Maaih ziex dauh oc, weic zuqc mbuo mv mangc mv deix sou oc, Tin-Hungh bun jienv mbuo mv baac mbuo mv haih longc yiem mbuo nyei maengc. Tin-Hungh nyei waac mengh gorngv heuc mbuo haaix nor ziangh haaix nor zoux, mv baac mbuo mv haih ziangh, mbuo mv haih nor zoux, weic mbuo mv haih longc yiem mbuo maengc, weic zuqc mbuo mv doqc, doqc m'buonv sou dorh Tin-Hungh bun mbuo taux gorngv mbuo nyei maengc zoux nor zoux. Weic mbuo mv ziangh buangv mouz deic, mbuo mv haih longc buangv mouz deic. M'daaih mbuo longc nyungc-nyungc jaa-sic oc, mv gunv mbuo longc phone fai mbuo longc iPad fai haaix nyungc oc, sorng mbuo mv doqc taux ninh nyei jaa-sic, mbuo mv longc buangv ninh nyei jaa-sic dongh ninh haih zoux nyei jaa-sic. Maaih deix mienh oc, maaih ziex nyungc longx gorngv mbuo haih horpc zuqc zoux nyei, mbuo zungv haih zoux weic zuqc mbuo mv doqc taux naaic gorngv naaic haih zoux nyei sic. Mbuo nyei maengc oc, mv gunv mbuo buangh zuqc haaix nyungc sic, mbuo zuqc ginv ziangh oc. Mv gunv haaix nyungc mbuo zuqc ginv nyei ziangh hoc fai mbuo ginv haaix nor fai mbuo zuqc seix ziangh hoc, zuqc hoic nyei ziangh hoc, mv gunv gorngv mbuo hnangv haaix nor zoux, mbuo mv hiuv duqv haaix nor zoux oc, mbuo buangh zuqc sic naaic, mbuo zuqc nzuonx daaih oc. Sienx Tin-Hungh mienh zuqc nzuonx daaih daaux nqaang nzuonx daaih naaic gaax, Ging-Sou haaix nor gorngv, yie zuqc ginv ei jienv Ging-Sou. Haaix nyungc zeiv oc, maaih dauh doic mbuox meih za'eix oc. Maaih dauh doic mbuox meih za'eix, sorng meih mv hiuv duqv naaic zuqc, hiuv duqv naaic dorngc nor, meih daaih gorngv naaic mv zeiz Tin-Hungh nyei za'eix oc. Liuz meih hiuv duqv naaic dorngc, dorngc Tin-Hungh nyei za'eix naaic, meih mv zuqc gorngv taux mi'aqv. Mv baac se gorngv maaih nyungc doic gorngv haaix nyungc mbuox meih oc, meih mv hiuv duqv naaic zuqc fai dorngc, meih nzuonx daaih mangc gaax Ging-Sou nyei za'eix hnangv haaix nor gorngv, Ging-Sou waac haaix nor gorngv liuz, wuov zuqc hnoi meih haih ginv daaih ei jienv nyei. Hnangv gormv biauv zaangc nor, maaih dauh janx ninh gorngv ninh gormv biauv daaih liuz mv mangc longx oc, yie mbuo bieqc biauv mingh mv maaih douz, baqv kuotv mv maaih douz. Ninh gorngv zoux haaix nyungc nor, zaah mingh zaah daaih ninh gorngv maaih dauh janx dorh ninh zoux wuov njongc nyei mienh, ninh mbuo an ziangx finx nzengc mi'aqv oc. Zoux njongc mienh cingx daaih an nqa'haav nqaang. Zoux njongc mienh aeqv, mv haih an lorqc, an mv bieqc oc. Liuz an mv bieqc horpc zuqc gaatv naaic njongc daaih horpc mv zeiz. Ninh mbuo longc qaqv fongv njiec, fongv njiec gaatv zuqc finx dangx mingh. Bieqc biauv mingh oc, baqv kuotv mv maaih dienx mi'aqv. Ninh mbuo zuqc aengx mborqv njongc tong daaih liuz se aengx zornc diuh finx. Naaic mbuo buatc oc, maaih sic oc, yiem mbuo nyei maengc maaih sic fai oc, mbuo zuqc nzuonx mingh mangc oc. Norm biauv naaic, gorngv gorngv norm biauv naaic haaix nor maaih sic nyei, oix zuqc nzuonx mingh mangc gaax waac m'buonv sou haaix norm dorngx zoux dorngx fai mv paanx, mv jiex dongh hungh jaa gorngv zuqc haaix nor zoux nyei biauv fai oc. Janx daaih mangc liuz gorngv naaic mv zeiz hnangv nor, maaih zoux dorngc mi'aqv. Haaix nor zuqc caeqv zuqc zoux fai oc, oix zuqc nzuonx mangc gaax waac m'buonv sou, weic zuqc zinh ndaangc waac m'buonv sou dorh mingh bun janx mangc liuz janx gorngv naaic waac duqv nyei, gopv duqv nyei, hnangv nor oc. Mbuo nyei maengc yaac hnangv nor nyei. Se gorngv mbuo haaix zanc maaih sic oc, dongh mbuo mv bieqc hnyouv fai oc, naaiv oix zuqc nzuonx mingh mangc taux dongh Tin-Hungh nyei blueprint fai oc, Ging-Sou, Tin-Hungh nyei design fai Ging-Sou nyei waac, architect dongh ninh design dongh naaiv deix sou naaiv bun mbuo. Tin-Hungh naaic ninh hnangv nor nyei, ninh zeix nyungc-nyungc daaih. Ninh zeix nyungc-nyungc daaih oc, ninh maaih mv buonv sou bun mbuo gorngv nyungc-nyungc oix zuqc hnangv nor bangc naaiv, maaih yietv maaih nyeic bangc mv buonv sou cuotv daaih hnangv nor ziangh hnangv nor zoux. Weic naaiv jienv gorngv bun mbuo ginv ei Ging-Sou yiem mbuo nyei maengc, se gorngv mbuo oix ziangh duqv buangv, ziangh duqv ei mouz deic. Mbuo naaic gaax, mbuo zueiz jienv mbuo naaic gaax, weic haaix nyungc sienx Yesu mienh aah? Weic haaix nyungc sienx Yesu mienh zuqc ginv ei Ging-Sou? Zien-zien mbuo zungv horpc zuqc naaic, mv baac maaih deix mienh mbuo zueiz jienv naaic yiem ndiev ninh mbuo hnyouv hnangv nor hnamv oc. Zoux haaix nyungc sienx Yesu mienh zuqc ei Ging-Sou oc? Ziouv nyei waac naaic, yie gorngv mbuox mbuo oc, se gorngv mbuo ei Ging-Sou naaic, Ziouv nyei waac hnangv nor zoux. Ziouv nyei waac naaic maaih qaqv bun mbuo haih duqv njoux. Lomaa Sou 1 zaang 16 yiemc. Ziouv nyei waac bun mbuo haih hingh jiex mienv nyei hungh. Matv^tai Sou 4 zaang 1 yiemc taux 4 yiemc. Yaagorpc Sou 4 zaang 7 yiemc. Mbuo hingh jiex mienv oc. Ging-Sou gorngv yiem mbuo hnyouv daaih Singx Lingh gauh henv jiex naaiv baamh gen daaih orqv sic. Weic zuqc mbuo mv ganh mv hiuv duqv naaic oc, gamh nziex gorx mienv, maiv doic gorx mienv, maiv doic gorx jiex daic oc, mbuo buatc taux naaic. Weic zuqc mbuo mv hiuv duqv Tin-Hungh nyei qaqv. Mv daan hnangv oc, Tin-Hungh nyei waac naaic, mbuo hiuv duqv Ziouv nyei waac Ging-Sou naaic benx zien leiz bun mbuo hiuv duqv haaix nyungc jaav nyei. Se gorngv mbuo hiuv duqv Ging-Sou dongh mbuo sienx Tin-Hungh dauh Ging-Sou nor, mienh gorngv jaav nyei jauv mbuo hiuv duqv nzengc, mienh sing nyei jauv mbuo hiuv duqv nzengc, weic zuqc mbuo hiuv duqv zien liuz mbuo se hiuv duqv jaav. Mv hiuv duqv zien nor, mienh zunh jaav nyei jauv zuqc nzengc mbuo mi'aqv. M'daaih hnangv yie gorngv nor, mbiungc daaih, nziaaux daaih, haaix nyungc baac wuom loc daaih baac mbuo nyei maengc naaic mv wuonv oc, weic zuqc mbuo mv ceix, mv haiz liuz Ziouv nyei waac, mv ei jienv Ziouv waac ziangh yiem mbuo nyei maengc hnangv nor. Ziouv nyei waac naaic zorc mbuo nyei hnyouv. Mbuo haaix dauh mv maaih hnyouv nyei sic, mv maaih hnyouv nyei baengc? Ging-Sou ninh gorngv Ziouv nyei waac zorc mbuo nyei hnyouv, nunz mbuo nyei hnyouv. Singx Nzung Sou 23 zaang 2 taux 3 yiemc. Ziouv nyei waac naaic tengx mbuo, orn mbuo, donv mbuo, njaaux mbuo. Singx Nzung Sou 119 zaang 105. Mbuo mangc oc, maaih haaix dauh mv qiemx zuqc mienh nunz hnyouv? Maaih haaix dauh mv qiemx zuqc mienh donv mbuo, orn mbuo? Yietc zungv Tin-Hungh nyei waac haih zoux nzengc. Ziouv nyei waac naaic bun mbuo nyei hnyouv fingv jiez daaih. Maaih haaix dauh mv qiemx zuqc hnyouv nyiemz fingv jiez daaih? Mouz laanh mienh qiemx zuqc. Maaih haaix dauh maaih ziouc mv namx hnyouv? Mbuo buangh zuqc nyei sic yiem mbuo nyei maengc naaic hnangv nor, namx taux mbuo sienx nyei jauv, namx taux Tin-Hungh nyei waac nduqc nyungc hnangv, bun mbuo haih nyiemz fingv jiez daaih. Tin-Hungh nyei waac nduqc nyungc hnangv haih nzaaux nzengc mbuo nyei hnyouv, bun mbuo haih maaih zien baengh orn, dongh mbuo buangh zuqc nyei sic naaiv naaic. Baamh gen nor mbuo buangh zuqc ziex nyungc sic. Mv gunv buangh zuqc sic mv baac mbuo haih maaih baengh orn yiem mbuo nyei sic, weic zuqc mbuo hiuv duqv baengh orn wuov dauh Ziouv. Se gorngv mv hiuv duqv baengh orn nyei Ziouv nor, mv maaih baengh orn, za'gengh mv maaih baengh orn yiem mbuo nyei maengc. Mv baac mbuo hiuv duqv maaih baengh orn dauh Ziouv yiem mbuo nyei maengc nor, mv maaih baengh orn nyei naaiv baamh gen maaih ziex nyungc sic hoic taux mbuo, mv baac mbuo maaih baengh orn nyei. Singx Nzung Sou 1 zaang 1 yiemc taux 2 yiemc bun mbuo mangc taux mengh hnangv nor. Weic naaiv deix ziex nyungc jauv yie saauv taux saauv mv hingh naaiv oc. Weic naaiv deix jauv mbuo horpc zuqc ei oc, ginv ei jienv Ziouv nyei waac, weic zuqc kungx Ziouv nyei waac hnangv oc haih bun mbuo maaih lamh hnamv, maaih lamh kaux dorngx, maaih lamh bangc dorngx, maaih lamh, you know, like, mv daan hnangv oc, haih zorc mbuo nyei hnyouv, haih bun mbuo nyei maengc oc, haih bun mbuo maaih gengh domh mienh hnamv zaqc nyei, mv nyungc orn-lorqc, mv nyungc baengh orn. Caux mbuo mangc taux, yie gorngv lungh ndiev naaiv mbuo buatc taux maaih domh sic nyei deic-bung oc. Cuotv daaih mv gunv wuom yiemx fai mv gunv gorngv ndau dongz fai oc, mbuo mangc hiuv sienx Tin-Hungh mienh mv sienx Tin-Hungh mienh, mbuo mangc hiuv mi'aqv. Zien sienx Tin-Hungh mv zien sienx Tin-Hungh hnangv nor, biauv mbaang nzengc, biauv waaic nzengc, duqv maengc cuotv daaih oc. Dongh mbuo buatc ninh mbuo maaih orn-lorqc nyei. Mbuo hnamv zaaic oc, zoux haaix nyungc meih biauv yietc seix mienh zoux gong loc fai ndau dongz biauv waaic nzengc mi'aqv. Yaac buatc meih a'hneiv nyei gorngv waac gorngv meih maaih orn-lorqc nyei, weic zuqc ninh mbuo hiuv duqv maaih Tin-Hungh, ninh mbuo maaih nyungc-nyungc. Mv baac meih buatc taux mv maaih Tin-Hungh mienh gorngv, O, yie ziangh seix mienh zornc bietv daaih nyei yiem naaiv biauv wuom loc torngx nzengc aqv, yietc liuz mv haih hnangv nor duqv nzuonx loh, nzauh daic aqv mv nzunc. Mbuo mangc duqv hiuv nyei. Sic buangh fih hnangv nyei oc. Maaih dauh maaih baengh orn nyei Ziouv yiem ninh mbuo maengc. Maaih dauh mv maaih baengh orn nyei Ziouv yiem ninh mbuo maengc. Liuz bun mbuo buatc cing. Da'nyeic nyungc oc, ei Ging-Sou nyei mienh, haaix nyungc mienh ei Ging-Sou? Ei Ging-Sou nyei mienh, Yesu gorngv oc, benx cong-mengh nyei mienh. Yesu gorngv oc, Haaix dauh haiz liuz yie naaiv deix waac yaac ei jienv zoux, se hnangv dauh cong-mengh nyei mienh gomv biauv yiem la'bieiv-baengh gu'nguaaic. Maaih haaix dauh oc, nzang nyei mienh gorngv mbuo oix benx ga'naaiv hngongx mienh. Meih gorngv mbuox mienh gorngv ga'naaiv hngongx nor, ninh zungv mbuoqc mv duqv oc. Zeiz hnangv. Mv baac naaiv Yesu ganh gorngv oc, hngongx nyei mienh naaic haiz liuz Ziouv nyei waac mv baac mv ei. Mv baac maaih cong-mengh nyei mienh naaic haiz liuz Ziouv nyei waac ei jienv zoux. Haiz Ziouv nyei waac ei jienv zoux nyei mienh naaic benx maaih cong-mengh nyei mienh. Maaih ziex dauh mbuo buatc ninh gorngv guai gorx, guai gorx duqv lungh ndiev ndortv lingh wuonh. Guai gorx mv hiuv duqv lingh wuonh qiemx zuqc nyei jauv. Guai gorx mv hiuv duqv hoqc nqaang qiemx zuqc nyei jauv. Guai gorx mv hiuv duqv gorngv nqa'haav yietc liuz yietc seix yiem nyei dorngx naaic mv hiuv duqv ginv naaic. Mv baac ginv minc zinh nyei jauv naaic mv zeiz funx guai yiem Tin-Hungh nza'hmien, benx hngongx nyei sic. Weic zuqc yiem naaiv baamh gen mbuo yiem caamx baav yietc liuz yiem nyei dorngx naaic tin-dorngh fai deic nyuoqc. Naaic ih zanc corc mbuo maaih qiex maaih qangx corc mbuo mv ginv oc, benx hngongx nyei sic. Naaic Yesu gorngv nyei eix leiz hnangv nor, corc mbuo haiz liuz Tin-Hungh nyei waac ei jienv zoux nyei mienh oc, ei Ging-Sou mienh, ei jienv zoux mienh naaic benx maaih cong-mengh nyei mienh. Maaih deix oc, mbuo mv duqv kauv hoqc haaix nyungc, mv baac Tin-Hungh nyei waac haaix nor gorngv mbuo ei jienv zoux. Tin-Hungh gorngv mbuo naaic benx maaih cong-mengh nyei mienh. Mienv nyei hungh, Saadaan oc, ninh mv gunv taux meih hoqc Ging-Sou. Ninh mv gunv taux meih hoqc haaix camv mv baac, meih haiz ndaaih haaix camv mv baac, baan duqv meih hoqc, baan duqv meih haiz lorqc. Mv gunv meih hiuv ndaaih haaix camv mv baac, mv gunv meih mingh bieqc ziex norm wuic fai meih mingh bieqc dauh mienh njaaux meih fai, mv gunv meih bieqc haaix nyungc fai, ninh mv gunv taux naaic oc. Baan duqv meih mingh naaic nyei. Mv baac mienv nyei hungh naaic, yietc nyungc ninh mv oix meih naaic, ninh mv oix meih ei. Ninh mv gunv meih hiuv duqv taux haaix camv, mv gunv meih haiz haaix camv mv baac, mv baac ninh mv oix ei, ninh mv oix meih ei. Weic zuqc haaix nyungc? Ninh mv oix meih ei jienv zoux. Weic ninh hiuv duqv nyei, kungx sienx hnangv maiv ei jienv zoux naaic maiv lamh longc oc. Tin-Hungh nyei waac gorngv, mienv zungv sienx gorngv maaih Tin-Hungh nyei, mv baac mienv sin zinx jienv yiem. Maaih leiz gorngv mienv hiuv duqv ninh zuqc ndortv deic nyuoqc oc. Liuz ninh zuov jienv taux norm ziangh hoc ninh zuqc ndortv deic nyuoqc, ninh sin zinx jienv yiem. Ninh mv gunv taux mbuo hiuv, mv gunv taux mbuo haiz nyei. Mv baac ninh mv oix bun mbuo ei oc. Weic naaiv ginv ei Ging-Sou naaic zuqc mbuo ginv. Mbuo buatc taux naaiv gengh jienv gorngv ei Ging-Sou nyei mienh naaic zieqv duqv gorngv Ziouv nyei waac nyei hatc maaz. Naaic ninh mbuo se ginv ei oc. Sorng mbuo mv zieqv duqv Ging-Sou nyei hatc maaz naaic mbuo mv ginv ei Tin-Hungh. Matv^tai Sou corc mbuo buatc taux mbuo, Yesu naaic ninh zoqc gorngv ninh mbuoqc horngh oc. Mv baac mv nzunc naaiv nduqc nzunc ninh gorngv Yesu ninh gorngv ninh mbuoqc horngh. Doz benx dauh baamh mienh mbuoqc horngh haic baamh mienh nyei sienx fim naaic mv nzunc aqv. Matv^tai Sou da'5 zaang, da'8 zaang da'5 yiemc taux 13 yiemc oc. Matv^tai Sou da'8 zaang da'5 yiemc taux 13 yiemc ninh gorngv, mv dauh baeng-bieiv ninh gorngv, Domh Gorx aah! Yie nyei bou butv baengc mbai, bueix wuov biauv diev kouv haic. Yesu gorngv, Yie mingh wuov zorc ninh. Yesu gorngv, Yie mingh wuov zorc ninh longx. Baeng-bieiv gorngv mbuox ninh, Domh Gorx aah! Meih ganh mv zuqc daaih, mv zuqc mingh aqv. Yie mv puix duqv zipv meih bieqc yie nyei biauv. Meih kungx gorngv cuotv hnangv, yie nyei bou ziouc longx aqv. Mv laanh mienh oc, mv laanh baeng-bieiv naaiv oc, ninh bieqc hnyouv taux Ziouv nyei waac nyei hatc maaz. Ninh gorngv, Meih mv zuqc daaih. Meih gorngv hnangv longx mi'aqv. Ih zanc mbuo waac maaih ziex dauh mienh sienx Tin-Hungh daaih, oix zuqc mienh mingh taux daaih zoux liuz daaih longx, mingh taux daux gaux liuz daaih longx. Mv dauh mienh gorngv, Ziouv aah! Yie nyei bou mv longx, kouv haic. Tov meih tengx oc. Yesu gorngv, Hnangv naaiv yie mingh ninh biauv mangc ninh. Mv dauh baeng-bieiv gorngv, mbuo buatc taux ninh hnyouv cau fiem taux ninh bou gengh mbuoqc horngh nyei hnamv oc. Mv baac mbuo buatc taux mbuoqc horngh nyei sienx fim naaic, ninh gorngv, Ziouv aac, meih mv zuqc daaih, weic zuqc yie zoux baeng nyei mienh oc, yie gorngv heuc nyei baeng mingh haaix ndau, yie zoux baeng-bieiv mienh heuc nyei baeng mingh haaix ndau, ninh mbuo yaac mingh. Ninh maaih 100 dauh baeng yiem ninh ga'ndiev oc, ninh heuc mingh haaix ndau, wuov deix mingh nzengc. Yie sienx gorngv yie gorngv nyei waac maaih hatc maaz. Ih zanc meih gorngv nyei waac maaih hatc maaz nyei, meih mv zuqc daaih nyei biauv, meih gorngv hnangv ziouc longx aqv. Yie hiuv duqv meih se oc, naaiv ninh gorngv eix leiz naaic, yie hiuv duqv meih se dongh haaix dauh. Yie sienx meih nyei waac, yie sienx meih nyei waac Ging-Sou, yie bungx hnyouv meih nyei waac, yie hiuv duqv meih nyei waac maaih hatc maaz. Orqc, naaiv naaic hnangv nor nyei, meih mv zuqc maan jienv nyei bou liuz longx. Meih mv zuqc daaih taux nyei biauv liuz daux gaux liuz bun nyei bou longx, mv baac meih gorngv hnangv ziouc ei jienv meih gorngv nyei sic cuotv daaih. Naaiv sienx Tin-Hungh nyei waac nyei hatc maaz mbuo sienx naaic aqv. Maaih camv mbuo sienx Tin-Hungh nyei oc, mv baac mbuo zungv ginv ei Ging-Sou, mbuo yaac mv sienx Tin-Hungh nyei waac nyei hatc maaz yiem mbuo nyei maengc. Naaiv naaic gengh jienv gorngv nyei, mbuo taux Ging-Sou nyei mienh naaic, ei Ging-Sou nyei mienh naaic hingh jiex mienv nyei hungh. Maaih camv gorngv ninh mbuo sienx Tin-Hungh daaih ninh mbuo mv haih hingh jiex mienv nyei jauv, ninh mbuo mv haih hingh jiex zuiz jauv, weic zuqc ninh mbuo mv ei Ging-Sou, ninh mbuo mv bun Ging-Sou nyei hatc maaz gunv ninh mbuo. Mbuo jangx duqv nyei, mienv nyei hungh daaih seix Yesu oc. Mienv nyei hungh daaih seix Yesu. Yiem Matv^tai Sou da'feix zaang, Yesu ninh hnangv naaiv gorngv, Yesu gorngv, Yie Tin-Hungh nyei Dorn doz benx dauh baamh mienh, mv duqv daaih seix yie. Mbuo Yesu ziouc muoz leiz liuz, 40 hnoi 40 muonz oc, mienv daaih seix ninh, mv nyanc haaix nyungc liuz ninh nyei sie maaih ziex nyungc, mienv daaih seix ninh buo nzunc oc. Liuz mbuo mangc gaax ninh hnangv naaiv gorngv oc. Nzunc nzunc ninh hnangv naaiv gorngv. Nzunc nzunc ninh gorngv, Ging-Sou fiev jienv gorngv. Ging-Sou fiev jienv gorngv. Ging-Sou fiev jienv gorngv. Corc mbuo mangc Matv^tai Sou da'feix zaang hnangv, Baulo gorngv nyei eix leiz mbuo yiem E^fe^so Zingh ninh gorngv longc Tin-Hungh nyei waac hnangv nzuqc ndaauv nor caux mienv doix-dekc oc. Yiem E^fe^so Sou ninh gorngv heuc mbuo zuqc zorqv mborqv jaax wuoqc ginc zuqv jienv, weic zuqc mbuo haih doix-dekc taux mienv nyei jauv. Ei Ging-Sou nyei mienh hingh jiex mienv oc. Mbuo mangc taux naaic hnangv nor. Naaiv mbuo buatc taux, weic zuqc haaix nyungc oc, mbuo mborqv jaax ih zanc naaiv mbuo mangc mv buatc oc. Mbuo mborqv jaax naaic mv zeiz doix-dekc taux sin zaangc nyei jauv. Yiem naaiv naaic nyungc-nyungc oc, mbuo Ging-Sou heuc mbuo zorqv wuoqc ginc zuqv jienv oc, weic zuqc haaix nyungc mbuo mborqv jaax naaic, mbuo caux wuov gunv ndaamv-lungh zoux hlo, maaih lingc maaih qaqv, gunv hmuangx haic nyei baamh gen wuov deix caux yietc zungv waaic haic nyei mienv mborqv jaax. Mbuo hiuv duqv naaic, E^fe^so Sou da'luoqc zaang 11 yiemc mingh taux 12 yiemc. Mbuo hiuv duqv gorngv mbuo zanc-zanc caux mienv doix-dekc. Mbuo laaic duqv gorngv, Deix mienh doix-dekc yie mv zeiz lorqc. Mienv longc mienh daaih hnangv nor zoux. Mv deix sic naaiv oc, mv deix nyungc naaiv baeng mbuo, mv nyungc daaih seix mbuo. Naaic mv zeiz gorngv hnangv nor, hnangv norm dorngx mbuo mau jiex yiem mbuo nyei maengc, mienv dorh norm dorngx daaih seix mbuo. Mbuo hiuv duqv naaic nyei. So mbuo mv hiuv duqv mbuo nyei maengc naaic zanc-zanc caux dongh yiem ndaamv-lungh zoux hlo maaih lingc maaih qaqv nyei wuov deix mborqv jaax oc. Hnangv nor nor, mbuo mv hiuv duqv gorngv zuqv jienv mborqv jaax wuoqc ginc, mv hiuv duqv gorngv zuqc longc nzuqc ndaauv. Mbuo hiuv duqv Tin-Hungh nyei waac nduqc nyungc hnangv tengx mbuo haih zoux nzuqc ndaauv caux mienv doix-dekc. Tin-Hungh nyei waac nduqc nyungc hnangv bun mbuo haih caux mienv doix-dekc, weic zuqc nyungc-nyungc mbuo maaih nyei wuoqc ginc naaic torngv hnangv. Muoc yaac tengx torngv, mbuo nyei zuqv lui nyei ga'naaiv tengx torngv, heh yaac tengx torngv, zuqv la'kuotv nyei ga'naaiv tengx torngv, buoz nyei ga'naaiv benx tengx torngv. Nduqc nyungc hnangv mbuo haih caux mienv doix-dekc, caux mienv mborqv jaax naaic, Tin-Hungh nyei waac Ging-Sou. Weic naaiv Yesu ganh zoux nyungc zeiv bun mbuo gorngv Ging-Sou fiev jienv gorngv, Ging-Sou fiev jienv gorngv. Weic naaiv sienx Tin-Hungh mienh oix zuqc ginv ei Ging-Sou oc. Corc mbuo mv ei Ging-Sou, mv buatc Tin-Hungh nyei waac hatc maaz naaic hnangv nor. Maaih dauh mienh yiem loz-ngaengc waac ninh mbuo heuc E^se^laa oc, Ezra. E^se^laa ninh hnangv nor gorngv, ninh gorngv ninh longc hnyouv hoqc longx Ziouv nyei leiz-latc, yaac ei jienv zoux. Ninh aengx njaaux wuov deix leiz-latc caux leiz I^saa^laa^en Mienh. E^se^laa Sou oc, E^se^laa Sou da'cietv zaang da'ziepc yiemc. Buo nyungc ninh zoux oc, buo nyungc ninh zoux yiem ninh nyei maengc. Ninh zoux da'yietv nyungc oc, longc hnyouv hoqc Ziouv nyei waac, hiuv weic hiuv. Sorng mbuo mv hoqc, mbuo mv hiuv oc, mbuo mv haih hnamv mv haih eix. Da'yietv nyungc oc, ninh hoqc hiuv, ninh longc ninh hnyouv hoqc Ziouv nyei waac. Mbuo maaih deix mbuo gengh hoqc nyei fai? Doqc mbuo zungv doqc nor, mbuo fai longc hnyouv hoqc oc. Mbuo buatc taux zaangc zienh nyei mienh, ninh mbuo longc ninh mbuo hnyouv hoqc gorngv ninh mbuo sienx nyei jauv. Mbuo sienx zien dauh Tin-Hungh, mbuo mv longc hnyouv hoqc. Se gorngv mbuo maaih qangx nyei oc, mbuo yietc norm buoqc zaangc duqv hoqc i buo nzunc oc. Zoux mbuo mv maaih qangx daaih hoqc naaic, mbuo yiem biauv mbuo hoqc nyei fai? Maaih deix mbuo doqc hnangv fai, mbuo gengh hoqc Ging-Sou nyei fai? Zorqv mbuo hoqc Ging-Sou naaic, mbuo gengh mangc taux Tin-Hungh nyei waac. Mbuo hnangv nor mangc gaax hnangv nor Tin-Hungh nyei waac naaic eix leiz haaix nyungc, hnangv nor daaih longc yiem mbuo nyei maengc. Ninh gorngv da'yietv nyungc ninh longc hnyouv hoqc Ziouv nyei waac. Da'nyeic nyungc hoqc ninh haiz liuz oc, hoqc liuz haiz liuz nyei ziangh hoc, ninh hiuv nyei ziangh hoc liuz ninh ei jienv zoux. Ninh ei jienv zoux da'nyeic nyungc oc. Meih hiuv liuz meih mv ei naaic hnangv haaix? Weic naaiv se gorngv ginv ei Tin-Hungh nyei waac. Meih ginv hiuv ginv hoqc liuz, meih zuqc ginv ei Tin-Hungh nyei waac. Meih ginv ei Tin-Hungh waac nyei mienh, meih yaac njaaux Tin-Hungh nyei waac mienh. Maaih deix meih longc nzuih njaaux, maaih deix meih longc meih maengc njaaux. Mbuo hiuv duqv nyei, mienh camv naaic, mbuo nyei fu'jueiv naaic camv nyei, mbuo mv zeiz longc nzuih njaaux, mbuo longc maengc njaaux oc. Maaih qangx nyei mbuo nyei nzuih gorngv mbui gorx mbuo nyei fu'jueiv mv haiz oc, mv baac mbuo nyei maengc zanc-zanc njaaux jienv ninh mbuo. Mbuo sienx Tin-Hungh mienh nyei maengc yaac hnangv nor. Mbuo oix zoux mbuo nyei fu'jueiv oc. Maaih diuh nor maaih dauh mienh ninh gorngv, maaih dauh die nor ninh gorngv, yie, ninh gorngv ninh zoux haaix nyungc qiex jiez daaih oc. Liuz ninh za'naaic gorngv waac-zanc. Liuz ninh fu'jueiv faix gorngv, ninh yietv zoux dorngc liuz, ninh fu'jueiv yaac gorngv waac-zanc. Ninh naaic gaax ninh fu'jueiv, Ei, meih haaix dauh haih hoqc duqv naaic gorngv waac-zanc? Ninh fu'jueiv gorngv, Yie mangc nyei die. Ninh gengh, o, gengh mbuo nyei fu'jueiv naaiv faix haih mangc jienv yie zoux nyei, gengh hnamv zaic aqv. Hnangv nor nor gengh nzuonx mienh zuqc nyiemc zuiz nor. Ninh dorn mv mangc ninh, nzuonx zueiz jienv gueix jienv nyiemc zuiz, piqv jienv m'nqorngv zueiz jienv nyiemc zuiz, gorngv ninh zoux nyei nyungc zeiv mv longx bun ninh dorn, ninh dorn naaic faix zuotc ninh. Wuov nzunc hnoi nor, ninh dorn doix jienv ninh hnangv nor gueic jienv daux gaux, ninh dorn naaic jiex gen daaih ciepv buatc jienv ninh. Ninh gorngv mbuox ninh dorn, Oi, dorn aac, buatc njormh, buatc njormh aqv. Ninh gorngv mbuox ninh die, biu njiec coux daaih gorngv, Die aac, yie zuqc gueic jienv naaiv piqv jienv m'nqorngv caux Tin-Hungh gorngv waac. Ninh gorngv naaic gaax ninh dorn, Meih haaix dauh hoqc duqv naaic? Ninh gorngv, Die aac, dongh meih mv mangc ziangh hoc yie buatc meih nyei. Dongh meih mv gorngv ziangh hoc yie buatc meih nyei. Yie gorngv mv zeiz ninh dorn buatc, mv baac mbuo nyei maengc naaic zanc-zanc mienh buatc jienv nyei. Ei Ging-Sou nyei mienh oc, ei Ging-Sou mienh naaic zanc-zanc mienh buatc jienv nyei. Oc, mbuo buatc taux mbuo nyei doic zinh ndaangc caux mbuo caux doic nyei oc, weic zuqc haaix nyungc oc, goiv yienc nyei maengc. O, zinh ndaangc dauh mienh caux yie zoux doic zuoqc ga'naaiv, ih zanc ninh gan longx Tin-Hungh daaih ninh maengc hnangv nor. Mienh buatc nyei oc, meih mv zuqc gorngv mbuox ninh Tin-Hungh jauv, Tin-Hungh jauv zanc-zanc oc, meih maengc gorngv Tin-Hungh mi'aqv. Mv baac zorngv meih sienx liuz Tin-Hungh daaih dongh wuov dauh mienh fai aengx gauh waaic zinh ndaangc meih mv gaengh sienx nyei, meih mv zuqc gorngv mbuox ninh Tin-Hungh jauv oc, ninh mbuo buatc taux naaic mv sienx mv zien nyei jauv. Mbuo nyei maengc zanc-zanc gorngv zingh ginx oc mbuox taux mienh, m'dangv mbuo mbuox taux mbuo nyei fu'jueiv nor. Naaiv jienv gorngv mv daaih gorngv mbuox mbuo fu'jueiv, mbuo nyei hmuangv doic naaic hnangv nor. Yie jangx taux dauh mienh oc, liuz maaih dauh mienh fiev fienx mbuox yie, ninh gorngv, Meih zuqc jangx jienv oc, nyungc-nyungc meih zoux meih dorn mangc jienv nyei oc. Yie buatc liuz naaiv, yie dorh nyei dorn meih caux ninh gorngv waac. Yie gorngv mbuox ninh dorn aac, yie mv zeiz zoux kuv nyungc zeiv bun meih, mv dunh yunh maaih ziex nyungc yie dorngc nyei. Mv baac yie maaih hnyouv oix zuotc Tin-Hungh nyei. Corc yie meih buatc yie zuotc Tin-Hungh nyungc meih zuotc yie zoux. Corc yie zoux mv zuqc Tin-Hungh nyungc meih gorngv mbuox yie liuz yie haih yienc caux jienv, mv baac mv duqv zuotc nyei nyungc zoux. Liuz bun ninh hiuv duqv gorngv yie zoux dorngc naaic yie zieqv duqv nyiemc nyei. Hiuv duqv gorngv yie mv dunh yunh bun ninh mv dungx weic yie guaix Tin-Hungh. Corc meih gorngv meih zoux nyei die oc, tin-dorngh diex zoux nyei tin-dorngh diex. Corc nyei tin-dorngh diex hnangv meih nor, yie mv oix daaih tin-dorngh diex. Maaih mienh ninh mbuo fu'jueiv hnangv nor mangc taux weic zuqc meih zoux die. Naaiv jienv mbuo mangc taux E^se^laa ninh longc ninh hnyouv hoqc liuz, ninh zoux ei jienv Ziouv nyei waac liuz ninh njaaux Tin-Hungh nyei waac mienh. Ninh mv daan gorngv longc nzuih njaaux, ninh longc ninh maengc njaaux. Naaiv naaiv bun mbuo mangc taux, sorng mbuo nzuonx seix oc, mbuo mv maaih haaix nyungc zic mbuo hnamv taux naaiv oc. Mv baac sorng mbuo nyei maengc oc, mbuo njaaux taux mbuo nyei hmuangv doic. Mbuo ziangh weic taux mbuo hmuangv doic jaaix jiex oc. Yie jangx taux dauh mienh oc, zinh ndaangc mbuo baamh mienh hiaangx jienv gormx lungh ndiev oc, lungh ndiev waaic, Tin-Hungh dingc zuiz oc, longc wuom yiemx nzengc. Mv baac maaih yietc buonc mienh, ninh die oc heuc Noyaa. Noyaa ninh zoux sic oc, ninh fu'jueiv buatc ninh. Lungh ndiev mienh mv maaih dauh, lungh ndiev mv zeiz gorngv ninh mbuo laangz aqv, lungh ndiev mienh mv maaih dauh sienx ninh die gorngv nyei waac. Mv baac ninh dorn mbuo sienx ninh die gorngv nyei waac. Tin-Hungh gorngv heuc gomv nzangv yiem jiex mbong. Mienh gorngv naaic mv nzang, se daaih gomv biauv yiem naaic mbong, mv duih jiex mbiungc lungh ndiev, hnangv nor zuqc longc nzangv naaic. Mv gunv mienh haaix gorngv daanh, gorngv doqc, gorngv ki ninh die, mv baac m'deix fu'jueiv ninh mbuo muangx nyei, weic zuqc ninh mbuo buatc ninh die zoux nyei sic. Ninh die zoux nyei, nzuih gorngv nyei, ziangh nyei, njaaux taux ninh mbuo. Lungh ndiev zuqc mietc nzengc, mv baac zengc mv buatc mienh cuotv daaih. Mv daan ninh dorn oc, ninh nyaam mbuo yaac buatc fih hnangv. Naaic hnangv nor nyei, mbuo buatc taux naaic, se gorngv lungh ndiev mienh mv zoux nzengc, mv baac mbuo hmuangv doic hnangv Yo^su^waa gorngv, mv gunv mienh hnangv nor ginv, mv baac nyei hmuangv doic ginv gan Tin-Hungh. Mbuo hnangv nor fai? Ginv ei Ging-Sou nyei mienh naaic hnangv nor, ninh mbuo buatc taux naaic hnangv E^se^laa nor oc. Camv nyei yiem wuov gitv lungh ndiev naaic ninh mbuo mv ginv gan Tin-Hungh, mv baac ninh ginv. Se gorngv mbuo ginv ei Ging-Sou nyei mienh, ei Ging-Sou nyei mienh nyei jaax-zinh naaic haaix nyungc? Se gorngv mbuo gengh maaih hnyouv ei Ging-Sou mienh naaic haaix nyungc cuotv daaih yiem mbuo nyei maengc oc? Yesu ganh mengh nyei gorngv, se gorngv meih mbuo ei jienv zoux ziouc maaih njien-youh aqv. Mbuo buatc oc, maaih orn-lorqc, gauh maaih jiex orn-lorqc nyei mienh weic ei Tin-Hungh nyei waac. Oix maaih njien-youh orn-lorqc ei Ging-Sou. Naaiv naaic hnangv nor nyei. Sic naaic haaix dauh buangh zuqc maaih nyei oc. Maaih ziex nyungc sic naaic mbuo sienx sienx naaic buangh zuqc fih hnangv, baengc sienx sienx buangh zuqc hnangv, ziangh ga'naaiv yiem mbuo sin sienx sienx buangh zuqc fih hnangv. Yiem mbuo maengc naaic maaih ziex nyungc weic zuqc pou-tong nyei en bun taux mouz laanh mienh, zuiz hoic taux mouz laanh mienh. Mv baac dongh yiem mbuo buangh zuqc nyei sic naaic, mbuo gengh maaih njien-youh nyei fai? Yiem ndie-sai biauv bueix jienv i dauh maaih baengc fih hnangv nzengc. Maaih dauh maiv lamh kamv dorngx, maaih dauh maiv lamh kaux dorngx, maaih dauh nzauh, maaih dauh ziex nyungc, maaih dauh buatc mv hnangv nor. Nduqc nyungc fih hnangv naaic, i dauh maaih baengc fih hnangv, zueiz jienv cancer ward oc. Yietc nyungc mv fih hnangv naaic, maaih dauh sienx Tin-Hungh. Ninh hiuv duqv ninh qiex dangx, ninh duqv caux Tin-Hungh yietc liuz yiem aqv. Yiem wuov tin-dorngh mv zuqc maaih mun, mv zuqc maaih kouv, ih zanc diev mun diev kouv haic. Mv gunv gorngv ninh cau fiem daaih ninh hmuangv doic nyei, mv baac ninh maaih lamh kaux dorngx, maaih lamh hnamv dorngx yiem wuov yietc liuz nyei dorngx. Maaih njien-youh orn-lorqc weic zuqc ninh bungx hnyouv Tin-Hungh, weic zuqc ninh ei Ging-Sou nyei waac. Ei Ging-Sou nyei waac nyei fuqv naaic yie gengh saauv hingh. Sorng mbuo zuqc doqc nor, Singx Nzung Sou 119 zaang oc. Singx Nzung Sou 119 zaang naaic, gorngv taux ziex nyungc fuqv oc. Yie nzutv zunv gorngv deix. Ei Ging-Sou nyei fuqv naaic, yiem Singx Nzung Sou naaic gorngv, ei Ging-Sou nyei mienh maaih orn-lorqc. Singx Nzung Sou 119 zaang da'yietv yiemc taux da'nyeic yiemc. Ei Ging-Sou nyei mienh naaic maaih maengc ziangh. Singx Nzung Sou 119 zaang 37, 40, 50, 88, 93. Ei Ging-Sou nyei mienh oc, maaih qaqv. Ei Ging-Sou nyei mienh naaic duqv bungx nqoi. Ei Ging-Sou nyei mienh naaic maaih cong-mengh. Ei Ging-Sou nyei mienh naaic, ninh nyei zaux-mbiec naaic mv caaiv zuqc dorngc. Ninh yaac mv caaiv zuqc kuotv, mv caaiv zuqc hmuangx nyei sic, weic zuqc Tin-Hungh nyei waac zoux dang dorh ninh mbuo jauv. Naaiv hnangv nor nyei, ei Ging-Sou nyei mienh naaic, mbiuv gorngv oc, mbuo hnamv Tin-Hungh nyei mienh. Yesu ganh gorngv oc, se gorngv mbuo hnamv yie, mbuo ziouc ei jienv nyei lingc zoux. Yo^han Sou 14 zaang 15 yiemc. Naaiv mbuo gengh hnamv zaqc nyei, ei Ging-Sou naaic, zien-zien ei Ging-Sou nyei mienh naaic, ninh mbuo nyei maengc naaic benx goiv yienc nyei maengc. Naaiv hnangv nor, benx sienx Tin-Hungh mienh maengc. Haaix dauh caux Yesu Giduc juangc maengc ziangh, loz nyei nyungc-nyungc jiex nzengc, benx siang-zeix daaih, benx goiv yienc nyei maengc. Zien ei Ging-Sou mienh naaic benx goiv yienc nyei maengc oc. Yie jangx zuqc zinh ndaangc mbuo faix coc, mbuo mv gaengh hiuv duqv Tin-Hungh coc, mbuo hnamv taux mbuo ganh maengc oc, dongh mbuo mv gaengh hiuv duqv Tin-Hungh nyei ziangh hoc naaic hnangv nor. Mbuo maaih nyungc naaic, mienh zoux jauv mbuo nyanc mv njiec oc. Mienh zoux deix mun nyei jauv nor, mbuo haih oix jauv nzuonx, zorqv mbuo mangc ziex laaic lauh nyei oc, mbuo lorz jangx ziex laaic lauh oix jauv nzuonx domh mienh zoux sic. Mv baac zoux haaix nyungc ih zanc zorqv mbuo mv maaih nyungc hnyouv oc, weic zuqc Tin-Hungh njaaux mbuo gorngv Tin-Hungh guangc mbuo zuiz ndongc haaix camv, mbuo yaac zuqc guangc mienh nyei zuiz. Mv gunv mienh mv tov mbuo, mbuo yaac zuqc guangc. Guangc nor mbuo baeng nqoi im nyei hnyouv, mbuo mv maaih im nyei hnyouv naaic yietc nyungc. Zorqv weic zuqc hnangv nor maaih goiv yienc nyei maengc hnangv nor, hnangv nor mienh zoux dorngc mbuo, mbuo mv zuqc longc ninh mbuo zuiz. Mv zeiz gorngv mbuo hngongx gorx zanc-zanc mingh ninh mbuo nza'hmien. Maaih deix mienh gorngv, Ging-Sou gorngv heuc mienh guangc mbuo zuiz, zanc-zanc zoux dorngc mbuo, mbuo zanc-zanc caux jienv ninh mbuo. Yie gorngv mbuox nyei dorn oc, mienh zoux dorngc fai meih zoux dorngc nzunc naaic, deix baav mienh nduov zuqc meih oc. Ih nzunc nor meih hngongx aqv, se weic zuqc meih dongh dauh mienh zoux nduov zuqc meih. Mv maaih eix leiz gorngv mienh zoux dorngc meih oc, liuz meih gorngv yie mv longc ninh mbuo zuiz, zanc-zanc hngongx gorx zanc-zanc mingh ninh mbuo nza'hmien daaih bun ninh mbuo aengx zoux dorngc meih. Meih daaux nzuonx taux meih zuqc simv nqoi oc, liuz mv bun dongh zanc-zanc hnangv meih nyei buoz nor, meih ndorpc haaix ndau taatv mingh oc, maaih deix naanx aav lamh longx oc, mangc daaih aav lamh longx taux wuov coc meih maeqv nqoi daaih fai? Fai gorngv maaih haaix dauh oc, hiuv duqv wuov norm maaih dauh dorngx kuotv oc, yangh jienv jauv mingh caaiv zuqc mborqv zaux nauv mingh oc, wuov zuqc zaux nauv mingh, liuz dieh nzunc aengx taux norm jauv aengx mangc jienv norm kuotv yangh fai? Yie nor taux norm kuotv nor dieh nzunc yie simv go gorx oc, mv mingh aqv. Mv baac maaih deix mienh hiuv duqv mienh zanc-zanc zoux mun ninh mbuo, zoux dorngc ninh mbuo, ninh gorngv ninh mbuo guangc ninh mbuo zuiz, zanc-zanc hungx jienv wuov bung mingh, aengx buatc nzunc aengx haaix jangx maeqv zuqc ninh mbuo nyei ga'naaiv mun cuotv daaih aengx maeqv mingh nor hnangv nor oc. Liuz, o, nyei norm ga'naaiv mun naaiv aengx maeqv zuqc mi'aqv, buatc ninh mbuo aengx zoux nyei hnyouv zanc aengx mun mi'aqv, aengx zoux nyei hnyouv qiex jiez, aengx hnyouv nzorng mi'aqv, aengx maeqv nqoi ninh mbuo deix naanx mi'aqv oc, ninh mbuo maengc hnangv nor. Ging-Sou mv heuc mbuo gorngv zanc-zanc mingh ninh mbuo nza'hmien, heuc mbuo simv nqoi deix jauv. Mv baac heuc mbuo guangc nqoi oc. Naaiv jienv nyei mbuo mangc taux zuiz-mienh naaic, yiem naaiv Ging-Sou naaiv mbuo buatc taux, Ging-Sou ninh gorngv, yiem naaiv baamh gen naaiv maaih i diuh jauv oc, mienh mangc daaih buatc horpc nyei, mv baac setv mueiz naaic benx daic nyei jauv. Yesu heuc mbuo ginv oc, hepc wuov diuh jauv. Mv baac baamh gen naaiv ninh mbuo buatc i diuh jauv oc, mienh camv gorngv mingh diuh jauv, ninh mbuo laaic duqv zuqc nyei, mienh camv mingh zuqc diuh jauv. Mv baac Ging-Sou ninh gorngv setv mueiz oc, benx zuqc daic jauv. Cong-Mengh Sou 14 zaang 12 yiemc. Zuiz nyei mienh naaic hanc mingh dorngc nyei jauv oc, zoux doix-dekc Tin-Hungh. Mv baac se gorngv Ziouv nyei waac oc maaih hatc maaz yiem mbuo nyei maengc, se gorngv mbuo ginv ei Tin-Hungh nyei waac, ginv ei Ging-Sou oc, Ging-Sou ziouc yienc mbuo nyei maengc daaih bun mbuo maaih hnyouv ngorc Tin-Hungh, maaih hnyouv lorz Tin-Hungh, maaih hnyouv simv nqoi dongh loz nyei jauv, simv nqoi waaic nyei sic, simv nqoi waaic nyei juoqc setv, simv nqoi waaic nyei fiem-fingx, simv nqoi waaic nyei doic. Janx nyei waac gorngv norqc ndaatv fih hnangv ndaix yietc jauv nor. Mbuo hiuv duqv nyei oc. Mbuo zuqc mangc gaax mbuo dongh haaix setv mienh mbuo mangc mi'aqv doic duqv mi'aqv. Ging-Sou Janx nyei waac ninh mbuo gorngv, cong-mengh waac ninh mbuo gorngv, juv naaic meih bueix, meih caux juv bueix nor, aav dangh meih duqv jiu-muo nor. Maaih leiz gorngv yie maaih dauh janx-doic nor, ninh mbuo hnamv gorngv juv fungc aqv. Yie dorh nyei cie mingh zorc ninh mbuo dorngx naaic, yie kouv daaih dorh cie mingh zorc ninh mbuo dorngx naaic, haaix zanc juv daaih juv naaic buatc yie nor, ninh mbuo oix yie, hiuv duqv yie, ninh mbuo youx juv mv baac buatc yie nor daaih haaix zanc corc yie, corc nzunc nor ninh nyei biei buangv nzengc nyei houx oc. Yie naaic juv nyei biei guoqv ziouc naaiv nyei sin sietv daaih nyei, hnangv janx nyei waac gorngv maaih allergic reaction oc. Sietv daaih liuz nor, wuov zanc ninh daaih sietv corc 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 yie. Liuz haaix zanc daaih hnangv nor simv hnangv, liuz ninh mbuo buatc yie hnangv simv simv gorngv, ninh gorngv heuc ninh mbuo juv mingh simv nqoi deix yie oc. Ninh gorngv janx buatc juv naaic hei gorngv mingh piun oc, buatc yie buatc duqv zoux duqv ganh nziex gorngv, yie gorngv mbuox ninh mbuo zinh ndaangc yie faix juv ngaatc jiex yie lorqc, mv baac naaic mv zeiz hnangv nor, yie nyei juv-biei naaic guoqv zuqc yie naaic haiz sin mv benx yiem. Yie gorngv mbuox ninh oc, zuqc hnangv nor simv jienv nyei, meih nitv zuqc juv nor, ninh gorngv ninh mbuo juv mv maaih jiu-muo hnangv nor. Mv baac hnangv janx nyei waac gorngv caux juv bueix zaih dangh nziouv zanc duqv jiu-muo. Ging-Sou ninh gorngv meih muoqv douz, douz mv buov zuqc meih fai? Muoqv douz naaic zaih dangh nziouv zanc douz buov zuqc meih aqv. Tin-Hungh nyei waac naaic dangv jienv oc, dangv jienv bun mbuo haih mingh dorngc nyei jauv, dorh mbuo haih mingh yangh horpc nyei jauv. Singx Nzung Sou 119 zaang 105 oc, hnangv dang nor ziux jauv. Tin-Hungh waac naaic hnangv nor nyei, ginv ei Ging-Sou nyei waac naaic hnangv nor tengx duqv mbuo, bun mbuo nyei maengc oc. Liuz mbuo mangc gaax haaix nyungc horpc zuqc zoux, horpc zuqc zoux naaic, mangc gaax Ging-Sou nyei waac. Yie gorngv zorngv mv maaih Ging-Sou nyei waac nor, hnangv haaix nor mbuo nyei maengc naaic hnangv nor ginv oc? Mv haih ginv zuqc oc. Weic naaiv zorngv mbuo mv ei Ging-Sou naaic, mbuo nyei maengc mbuo ginv zuqc. Maaih ziex nyungc mbuo ginv daaih yiem mbuo nyei maengc, mbuo ginv daaih ginv dorngc mingh, mv baac mienh gorngv naaic mbuo nyei maengc mv benx. Mbuo haiz aqv, yie buangh mienh camv gorngv, maengc daaih mv benx naaic, yie longc zuqc dauh naaiv hnangv nor maengc mv benx, meih ginv oc. Ginv daaih liuz meih mv oix ndaam-dorng, meih bienv bun maengc mingh hnangv. Laaic duqv dauh mienh nyei maengc naaic longx liuz hnangv nor, weic zuqc zinh ndaangc ninh ginv duqv zuqc. Mbuo nyei maengc naaic hnangv nor nyei, mv gunv yiem haaix nyungc nyei baac yiem mbuo nyei maengc nor, yiem gong oc, zinh ndaangc meih mv oix ginv hoqc zoux nyungc gong fai nor, meih daaih kouv oc. Mv zeiz gorngv dauh mienh maengc longx weic zuqc ninh ginv zoux naaic. Fih hnangv oc, jaa zinh ndaangc meih ginv longc dauh jaa hnangv nor zuqc kouv. Naaic mv zeiz gorngv naaic maengc fai mv zeiz maengc nyei. Maaih deix mienh gorngv, m'dauh mienh naaic gengh, yie maaih dauh muoz-doic gorngv, nyei dauh sieqv naaic gengh maengc mv benx nyei aac. Yie gorngv mbuox ninh, meih nyei sieqv naaic mv zeiz maengc mv benx oc, meih sieqv naaic mv haih ginv aac. Kungx ginv dorngc oc. Da'yietv, mv ginv ei Ging-Sou. Ndaam mengh gorngv sienx Yesu mienh mv ginv ei Ging-Sou, da'yietv nyungc. Da'nyeic nyungc, ginv dorngc nzunc horpc zuqc hiuv duqv aqv, yaac mv ginv zuqc. Yie gorngv mbuox, yie jienv nyei bun mbuo mangc taux naaic, ginv ei Ging-Sou naaic yungz lingh wuonh nyei maengc. Ginv ei Ging-Sou naaic yungz lingh wuonh maengc oc, hnangv nyorx yungz gu'nguaaz oc. Ging-Sou ninh gorngv hnangv cuotv hoqc cuotv seix mienh oix zuqc hopv nyorx yungz gu'nguaaz. Ging-Sou naaic yungz mbuo nyei lingh wuonh oc, hnangv nyanc hnaangx yungz sin. Ging-Sou, ei Ging-Sou naaic yungz mbuo lingh wuonh. Mbuo, yie oix ndouv mbuo, yaac oix nunz mbuo, yaac oix kuinx mbuo, oix bun mbuo ei Ging-Sou. Se gorngv yie naaiv mingh 30 hnoi oc, mbuo gengh hnoi-hnoi jiez sin daaih mbuo ei Ging-Sou. Haaix nyungc baac mbuo zoux ei Ging-Sou nyei waac. Mangc gaax Ging-Sou hnangv naaiv gorngv, mbuo oix zuqc ginv haaix nyungc mbuo ei Ging-Sou. Mbuo mangc gaax mbuo nyei maengc mv zeiz nyiemz fingx jiez daaih, mv zeiz mbuo aengx maaih hnyouv gengh hnangv Janx nyei waac gorngv, gengh mv zeiz gorngv, Janx nyei waac gorngv thrive aqv. Oix zuqc nyiemz oc, hiaang daaih, mv zeiz gorngv survive hnangv. Mv zeiz gorngv ziangh hnangv nyei. O, yie daaih daic haic, la'guaih yiem hnangv lorqc. Daaih kouv gorx ih hnoi, daaih gorx ih hnoi, jiex hnoi doh jienv yiem hnangv. Meih sienx Tin-Hungh mienh ih hnoi meih maaih maengc, meih maaih siang-maengc, meih maaih ziangh maengc, meih gengh a'hneiv gorx ih hnoi maaih maengc, meih ziangh hnangv nor, hnangv mbuo buatc gaeng-zuangx wuov, buatc cuotv cunx nyei ziangh hoc meih maengc naaic hnoi-hnoi zuqc hnangv nor cuotv cunx, weic zuqc maaih wuom, maaih Ging-Sou nyei waac hnangv wuom nor yungz jienv meih nyei, hnangv Singx Nzung Sou gorngv Tin-Hungh nyei waac hnangv wuom, hnangv buonx yungz jienv meih ndiangx cuotv daaih ei jienv ninh nyei biouv nyei ziangh hoc. Mbuo nyei maengc naaic zuqc hnangv nor nyei. Ei Ging-Sou mienh naaic yungz mbuo lingh wuonh. Ei Ging-Sou nyei waac naaic mv daan gorngv yungz mbuo lingh wuonh. Da'yietv Bide Sou da'nyeic zaang da'nyeic yiemc naaic hnangv nor gorngv mbuox mbuo mengh baeqc nyei oc. Mv baac yiem Yo^han Sou da'betv zaang 32 yiemc ninh gorngv, ei Ging-Sou nyei waac mienh naaic duqv bungx nqoi yiem zuiz, bungx nqoi yiem zienh, bungx nqoi yiem hmuangx nyei jauv. Mbuo maaih ziex dauh mbuo yiem mv deix zuqc mv nyungc zuiz ndoh jienv, zienh ndoh jienv, ziex nyungc ndoh jienv, weic zuqc mbuo mv hiuv duqv zien leiz. Zien leiz bungx nqoi mbuo oc. Zinh ndaangc yie gorngv mbuox mbuo, yietc nyungc yie mv hiuv duqv zien leiz, yie maiv doic daaih jiex daic oc. Faix ziangh hoc nyei maa mbuo gorngv haeqv, gorngv haeqv, gorngv haeqv oc. Liuz maiv doic daaih jiex daic, mienh daic liuz ndau maiv doic mingh. Nyei ong daic mingh, ninh gorngv, M'dauh ong naaic hnamv gorx meih oc. Meih zuqc bouh daaih ninh nqorngv nor, mienh baeng yie daaih haih daic nyei fai? Nyei buoz ndutv yie mv mingh aqv. Meih hiuv duqv, yie zanc yie faix oc, yie daaih ndamc jienv nie, yie ziouc jangx duqv norm dorngx nyei zaux daaih caaiv jienv nie, daqc jienv nie, yie aengx nauc aengx nzuei. M'daaih hnangv maaih deix fu'jueiv butv qiex nor, maiv doic gorx, baeng nyei buoz ndutv la'baac yie daaih mv mingh, ninh mbuo daaih tor jienv yie daaih maiv doic oc. Weic zuqc hnyouv mingh bouh daaih ninh nqorngv, ninh hnamv haic meih. Ninh naaiv liemh hnaangx zungv lueic mv hiuv nyanc. Nyei die zorqv zuqc hiuv bun ninh. Mv baac yie nor, yie gorngv, Ong aah, yie longc forng nor. Ninh buonc daaih nyanc mv nyanc, mv baac zoux forng daaih yie ziouc jangx duqv nyei norm fangx yiem nyei nqorngv-famv. Ninh zorqv forng daaih zorqv hauv zoux daaih liuz zuqc an jienv douz gu'nguaaic oc. Buov daaih douz gu'nguaaic liuz, buonv naaic meih zorqv duqv norqc nor, se duqv forng nzuonx oc. Mv duqv norqc forng mingh haaix ndau mv hiuv oc. Zoux buonv liuz daaih mv hiuv duqv mingh haaix ndau, liuz daaih ziangx ninh daaih zoux naaic. Mv baac daic ninh hnamv haic yie heuc mingh zoux, ninh maiv doic gorx weic zuqc mbuo gorngv haeqv. Mv baac liuz maaih hnoi yie taux Meiv Guoqv deic-bung daaih, daaih yie sienx Tin-Hungh daaih yie doqc Ging-Sou. Yie doqc taux mv yiemc Ging-Sou ninh gorngv yiem mbuo nyei hnyouv dauh Singx Lingh gauh henv jiex naaiv baamh gen dauh hmuangx orv oc. Liuz yie bungx hnyouv Tin-Hungh waac, yie sienx Tin-Hungh waac gorngv Singx Lingh yiem nyei hnyouv zoux gong naaiv bun yie hingh jiex deix jauv. Mbuo hiuv duqv gorngv daic liuz nyei mienh naaic ndortv deic nyuoqc fai yiem tin-dorngh i norm dorngx hnangv, mv haih nzuonx daaih hoic yie, mv haih nzuonx daaih haeqv yie, mv gamh nziex hnyouv. Liuz ih zanc mingh biauv-namx fai mingh haaix ndau buatc yie buatc deix sienx Tin-Hungh mienh oc, ninh gamh nziex gorx, Yie mingh horngc naamh oc meih, yie mingh jaiv buoz caux jienv yie mingh oc meih, yie gengh yietc kengh ndaangc mbienx dangh yie gorngv, Meih sienx Tin-Hungh maaih sienx Singx Lingh fai meih mv sienx naaic? I diuc hnangv. Mv baac zorqv meih sienx meih maiv doic hnangv nor weic zuqc meih mv gaengh duqv bungx nqoi, meih mv hiuv duqv Tin-Hungh nyei waac. Mv baac zorqv meih gaengh duqv bungx nqoi meih mv gamh nziex nyungc naaic. Naaic ninh mbuo mingh deic nyuoqc mi'aqv fai mingh tin-dorngh daic nyei mienh naaic mv haih nzuonx yietc nyungc, mv haih nzuonx daaih cui meih, mv haih nzuonx daaih hoic meih, ndortv deic nyuoqc mi'aqv fai mingh tin-dorngh mi'aqv i nyungc hnangv. Mv baac zorqv meih gamh nziex gorngv nor, mienv haih longc ziex nyungc daaih hoic meih, ging borqc meih nyei maengc. Weic zuqc naaic Ging-Sou hnangv nor njaaux jienv mengh nyei. Yie bieqc hnyouv taux Ging-Sou daaih, yie bungx hnyouv Ging-Sou daaih, yie nyei maengc duqv bungx nqoi. Yie gorngv bungx nqoi naaic eix leiz hnangv nor. Mbuo naaic gaax ganh oc, Zoux haaix nyungc oc, yie zuqc ei Ging-Sou. Mbuo naaic gaax, zoux haaix nyungc yie ei Ging-Sou oc? Yie gorngv mbuox mbuo, kungx ei Ziouv nyei waac Ging-Sou bun mbuo haih ziangh duqv buangv mbuo nyei maengc. Kungx ei Ziouv nyei waac Ging-Sou bun meih mbuo oc haih ziangh ei Ziouv nyei mouz deic, haih yienc dongh mbuo hnamv nyei, haih yienc dongh mbuo oix nyei, haih yienc dongh mbuo mauv nyei yiem mbuo nyei maengc. Se gorngv mbuo mv ei Tin-Hungh nyei waac Ging-Sou oc, mbuo mv maaih hnoi buangv hnyouv buangv eix yiem mbuo nyei maengc. Mbuo nyei hnyouv yietc liuz maaih kungx jienv yiem mbuo maengc, mbuo mv sienx, mbuo mangc gaax mbuo ganh maengc. Zinh ndaangc mbuo taux Meiv Guoqv deic-bung daaih, mbuo duqv norm biauv faix gorx yiem, cie haih daic haih daic nyei, mbuo buangv hnyouv gormx fungc aqv. Zinh ndaangc weic zuqc mbuo yangh jauv liemh ngongh zungv maaih. Ih zanc mbuo niouv cie mbuo a'hneiv gorx. Liuz ih zanc oc, 20-30 hnyangx jiex daaih, cie yaac siang, biauv yiem, dorngx yaac longx, haaix nyungc maaih longx nzengc. Mv baac mbuo corc yiem mbuo hnyouv corc maaih norm dorngx kungx nyei. Haiz mbuo zuotc duqv gauh camv deix mv bei. Norm dorngx naaic mbuo zuotc haaix camv mv baac norm kuotv naaic ndongc haaix jaa zuotc, haaix jaa kuotv jaa hlo. Hnangv loz-hnoi mienh gorngv ndaang hlo kuotv hlo. Liemh norm kuotv haiz hlo jienv mingh mv haih gormx, weic zuqc cuotv liuz mbuo dorh Tin-Hungh nyei waac daaih mbaeqc jienv naaic. Yiem jienv norm kuotv oc, mbuo hnyouv mv maaih hnoi buangv hnyouv. Weic zuqc haaix nyungc oc? Zoqc nyei mienh haih buangv hnyouv naaic bieqc hnyouv oc. Mbuo buatc ninh mbuo buangh zuqc naanc zingh, buangh zuqc daic nyei jauv, buangh zuqc gorngv, o, ih hnoi nyei qiex haih dangx nyei, dongh nyungc mienh nor, bun ninh mbuo hnyouv haih, o, liemh zeih goiv hnyouv nzuonx daaih. Maaih deix mienh yietv hnangv nor liuz nor, ninh mbuo maengc goiv hnyouv nzuonx daaih, ninh mbuo haih zieqv duqv Tin-Hungh nyei jienv, Tin-Hungh nyei jaaix liuz. Maaih deix naaic ninh mbuo yietv longx nzuonx daaih oc, ninh mbuo yaac mv hiuv duqv mi'aqv, aengx nzuonx loz mi'aqv. Naaiv naaic hnangv nor nyei, mbuo mangc Ging-Sou naaic maaih buo setv mienh oc. Maaih setv mienh ninh mbuo ginv dorngc Tin-Hungh nyei waac, yietc liuz ginv dorngc taux daic mi'aqv. Hnangv nor, ginv ei taux daic mi'aqv. Maaih setv mienh oc, ninh mbuo ginv ei Tin-Hungh, ninh mbuo ginv dorngc mingh, mv baac taux ndaamv-jauv ndaamv-jung yiem ninh mbuo maengc, ninh mbuo ginv zuqc daaih. Liuz ninh mbuo goiv yienc daaih, ninh mbuo ginv zuqc mingh wuov douc, ginv ei Tin-Hungh nyei waac mingh wuov douc, yietc liuz seix. Maaih setv mienh oc, ninh mbuo yietc liuz ginv zuqc nyei, yietc ginv zuqc jienv mingh taux ninh mbuo nzuonx seix. Mbuo nyei maengc naaic yie mv hiuv duqv mbuo dongh haaix setv mienh, mv baac mv deix buo setv yiem mbuo nyei maengc dongh naaic hnangv. Mbuo ginv ei Ging-Sou nyei mienh maaih mv deix buo setv yiem mbuo nyei maengc hnangv. Naaiv naaic hnangv nor nyei, Ging-Sou oc, mbuo buatc nyei ninh gorngv, Ging-Sou naaic mengh nyei njaaux taux mbuo sienx Tin-Hungh mienh oix zuqc hoqc linc gan longx Ging-Sou oc. Oix zuqc hoqc linc ei Ging-Sou. Da'nyeic Ti^mo^tai Sou da'nyeic zaang 15 yiemc, Ging-Sou ninh gorngv oix zuqc hnyouv ngorc Ging-Sou. Singx Nzung Sou 42 zaang mbuo baaux oc, nyei hnyouv ngorc Ziouv nyei waac hnangv njaengh ngorc wuom nor, mbuo gorngv oc. Mbuo oix zuqc ziux yiez fei fangv Ziouv nyei waac. Ging-Sou Singx Nzung Sou ninh hnangv naaiv gorngv oc, mbuo oix zuqc nyanc Ziouv nyei waac nor. Mbuo buatc Ye^le^mi Sou 15 zaang 16 yiemc ninh gorngv, Ziouv aah, Nernh Jiex nyei Tin-Hungh aah, yie zuqc meih nyei waac, yie oix meih nyei waac oc, weic zuqc hnyouv dorngx nyanc hopv. Yie oix meih nyei waac dorngx nyanc hopv. Meih nyei waac bun yie njien-youh, bun yie nyei hnyouv a'hneiv, weic zuqc yie se hnangv, yie se, ninh gorngv, weic zuqc yie se meih ganh nyei mbuox heuc daaih nyei mienh. Meih nyei waac bun yie nyanc hopv. Meih nyei waac bun yie jaaix jiex nyei sic. Ginv ei Ging-Sou, ginv dorh ninh nyei waac daaih maaih hatc maaz yiem mbuo nyei maengc. Ginv ei Tin-Hungh waac naaic, ginv bun bungx hnyouv ninh waac gunv, bun ninh waac gunv mbuo nyei maengc naaic, benx jienv nyei nyungc ginv yiem mbuo sienx Tin-Hungh mienh nyei maengc. Hnangv nor mbuo mouz laanh mienh oc, hnangv gorngv mbuo mv duqv doqc, mv duqv hoqc, mv duqv haiz liuz, mv baac mbuo mv ginv ei, mv dungx zoux oc, mv dongh nyungc mienh. Zuqc ginv ei Tin-Hungh nyei waac nyei mienh, ginv hoqc, ginv doqc, ginv ei nyei mienh. Mv zeiz gorngv doqc hoqc haiz liuz hnangv mv ei, mv baac ginv ei jienv zoux, weic zuqc sienx hnangv mv ei jienv zoux naaic maiv lamh longc yiem mbuo nyei maengc. Weic naaiv oc, mbuo mangc taux Tin-Hungh waac gengh jienv gorx yiem mbuo nyei maengc oc. Hnangv mbuo naaic gaax mbuo ganh, hnangv nor nor mbuo nyei maengc naaic, mbuo fungx bun Tin-Hungh nyei, bun Tin-Hungh nyei waac gunv mbuo nyei maengc nyei fai? Naaiv nor hnangv yie gorngv nor, Ging-Sou ninh hnangv naaiv gorngv yiem Singx Nzung Sou oc, yie guon ninh gorngv, O Ziouv aac, meih nyei waac yiem lungh gu'nguaaic liepc wuonv taux yietc liuz. Tin-Hungh nyei waac naaic, yietc liuz yietc seix, mv goiv yienc, liepc wuonv taux wuov. Zien nor yie zungv mv horpc zuqc gorngv taux nor hoc dauh. Mv horpc zuqc gorngv heuc mbuo ginv ei Ging-Sou. Sienx Tin-Hungh mienh daaih zuqc ei Ging-Sou oc. Mv baac yie gorngv mbuox mbuo ei Ging-Sou weic zuqc Ging-Sou nyei fuqv gengh longx gormx fungc aqv. Ei Ging-Sou nyei mienh gengh hnangv nor ziangh. Zien nyei sienx Yesu mienh naaic zuqc ginv geh, ginv ei Ging-Sou nyei waac. Mbuo mv haih gorngv ginv ei nyei. Naaiv naaic hnangv nor, mv oix mbuo haaix dauh setv mueiz gorngv, Ziouv aah, Ziouv aah, Yesu gorngv leih nqoi yie, yie mv hiuv duqv mbuo, weic zuqc mbuo mv ei. Mbuo doqc naaic ninh Ging-Sou, ei Zaangc Diex nyei wuov deix oc, ei Tin-Hungh nyei waac wuov deix duqv mingh tin-dorngh guoqv. Ei naaic mbiuv gorngv mbuo sienx naaic, mbuo mv haih sienx corc mbuo mv ei oc. Don naaic, yie mv buatc haaix dauh souv jienv ziangh aanx souv jienv oc, bieqc naaiv daaih weic zuqc mbuo sienx gorngv don naaic bun mbuo zueiz nyei, mbuo se daaih zueiz jienv naaic. Mv baac corc mbuo mv sienx gorngv naaic don mbuo zueiz oc, mbuo ziangh aanx souv jienv oc, mv gunv don nyei jienv naaic mv baac mbuo zuqc ginv oc, ginv ei, ginv zoux hnangv nor. Mbuo ginv ei Ging-Sou naaic, mbuo hnamv Tin-Hungh oc. Mbuo mv haih zoux haaix nyungc Tin-Hungh bun ninh Dorn daaih daic weic mbuo, njoux mbuo, zuoqc mbuo nzuonx daaih. Mbuo haih ginv winh haaix nyungc en zingh oc, mv baac ei jienv ninh nyei waac zoux. Domh mienh naaiv mv maaih haaix nyungc mbuo zoux nyei haih winh domh mienh en zingh lorqc. Da'hnangv mbuo mienh njaaux nor zeiz hnangv. Mv baac zorqv domh mienh ninh mbuo gox daaih ninh mbuo gorngv nyei waac mbuo ei jienv ninh mbuo zoux nor, mbuo maaih haaix nyungc bun ninh mbuo, ninh mbuo zungv mv gunv taux. Weic zuqc ninh mbuo gox daaih haaix nyungc ninh mbuo maaih gaux, haaix nyungc ninh mbuo mv oix longc mi'aqv oc, zeiz hnangv. Ninh mbuo maaih gaux, ninh mbuo nyanc nyanc mv duqv mi'aqv, haaix nyungc mv haih longc benx aqv. Mv baac se gorngv ninh mbuo maaih fu'jueiv, mbuo gorngv nyei waac, ninh mbuo gorngv nyei waac maaih hieh soux bun taux ninh mbuo, dongh ninh mbuo gorngv zuqc nyei waac maaih hieh soux bun taux ninh mbuo. Fu'jueiv ei jienv ninh mbuo gorngv nyei jauv zoux, ninh mbuo nyei hnyouv naaic gengh jaaix gormx fungc aqv. Ninh mbuo maaih naaiv hnangv nor nyei gorngv, o, nyei fu'jueiv hiuv duqv winh en zingh. Mbuo sienx Tin-Hungh mienh maiv maaih nyungc mbuo zoux nyei haih winh Tin-Hungh en zingh. Mv baac mbuo ei jienv Tin-Hungh waac zoux bun cing gorngv mbuo hnamv Tin-Hungh, mbuo muangx ninh nyei waac, mbuo haih winh deix en zingh nzuonx bun ninh. Ziouv nyei waac naaic gengh longx gorx yietc liuz yiem. Ninh gorngv yietc zungv baamh gen jiex nzengc, yietc diemv ninh nyei waac zungv jiex oc. Hnangv nor naaic mbuo zoux hnyungv oix hoqc, zoux hnyungv oix hiuv, zoux hnyungv oix ei, nyungc-nyungc jiex nzengc, yietc diemv Tin-Hungh nyei waac mv jiex. Naaiv yie hnamv taux gorngv weic naaiv oc, haaix nyungc mbuo hoqc, hoqc Ging-Sou waac jaaix jiex. Diuh nyungc mbuo hoqc daaih naaic haaix nyungc yienc jienv mingh, hoqc taux ndie-sai jauv ninh mbuo yienc jienv mingh, hoqc taux haaix nyungc biauv yienc jienv mingh, Tin-Hungh nyei waac yietc liuz maiv goiv yienc. Mbuo sienx Tin-Hungh mienh mbuo maaih qangx duqv hoqc, mbuo yaac horpc zuqc hoqc, hoqc liuz mbuo horpc zuqc ei jienv. Ging-Sou ninh hnangv naaiv gorngv oc, miev nqaai mingh, biangh yaac biouh, mv baac mbuo nyei Tin-Hungh nyei waac yietc liuz yiem. Naaiv mbuo buatc oc, I^saa^yaa Sou 40 zaang 8 yiemc. Zinh ndaangc yie japv miev yiem wuov wuic dorngh, yie japv duqv jienh gorx. Mv baac maaih hnoi nor, yie za'naaic mengh baeqc daaih gorngv, mv deix miev yie japv ndongc haaix jienh, mv baac hnoi yie nzuonx seix mingh miev aengx cuotv nyei oc. Longc ziangh hoc doqc Ging-Sou gauh jaaix jiex. Zinh ndaangc naaic mbuo mbietv miev jienh gorx, maaih ziex dauh mbuo hnyapv mbuo nyei miev jienh gorx, zoux mbuo nyei biauv miev jienh gorx, nzaaux mbuo nyei ndiangx-normh jienh gorx yiem mbuo biauv oc. Longc ziangh hoc camv gorx zoux naaic, mv baac Tin-Hungh waac mbuo mv zoux. Maaih mienh camv gorx nzaaux yienv oc, zuqc nzaaux lorqc. Yiem mbuo biauv nzaaux yienv jienh gorx, longc ziangh hoc camv gorx. Yienv naaic mbuo nzaaux liuz, njang hnoi daaih dongh deix yienv la'hopv mi'aqv. Mv baac longc ziangh hoc doqc Ziouv nyei waac, ei Ziouv nyei waac, dongh yietc liuz mv goiv yienc. Mbuo buatc taux ndiangx-normh mbuo nzaaux liuz deix hnyangx maaih ndiangx-normh. Ih hnoi yie buatc ndiangx-normh jiez gorn ndortv nyei dorngx, yie gorngv, zuov taux ndortv nzengc yie daaih nzaaux oc. Meih nzaaux liuz mienh nyei biauv bieqc daaih meih nyei dorngx hnangv. Yie gorngv, nzaaux ndortv nzengc zoux nzunc nzaaux duqv mi'aqv. Yie gorngv mbuox mbuo, mbuo nyei maengc mbuo zuqc naaic gaax mbuo ganh, mbuo gengh maaih hnyouv, mv daaih gorngv hiuv, haiz, hnamv, ei Ging-Sou nyei fai? Ging-Sou, yie gorngv Ging-Sou naaic Ziouv nyei waac oc. Yie sienx gorngv mbuo hiuv duqv nyei, mbuo ganh nyei maengc mbuo ziangh naaiv hnangv nor. Maaih camv yiem mbuo nyei maengc mbuo oix ei mbuo mv haih, mbuo tov Singx Lingh bun mbuo haih ei jienv zoux. Mbuo ganh nyei za'eix mbuo mv haih ei lorqc. Mv baac Tin-Hungh haih bun mbuo haih ei jienv nyei. Tin-Hungh nyei fuqv naaic gengh longx gorx. Nyei mauv hnangv yie gorngv nor, se gorngv yie nzuonx seix oc, mbuo jiu-baang mienh mbuo haih hoqc duqv hiuv ei, hiuv Tin-Hungh nyei waac, hnamv Tin-Hungh waac, ei Tin-Hungh waac yiem mbuo nyei maengc. Naaic dorh jaaix jiex nyei seix yie zoux nyei hnangv nor. Weic mbuo hiuv duqv Tin-Hungh, mbuo hnamv Tin-Hungh, mbuo ei Tin-Hungh gorngv weic mv dauh mienh nyei maengc yie haih hiuv duqv Tin-Hungh nyei waac, haih hnamv Tin-Hungh waac, haih ei Tin-Hungh waac. Naaic hnangv nor, mv maaih nyungc yie zoux nyei gauh jaaix naaic bun taux mbuo. Liuz yietc nyungc nyei biux mengh hnamv bun mbuo naaic, yie hiuv duqv Tin-Hungh nyei waac hnangv haaix nor, yie oix bun mbuo hiuv duqv Tin-Hungh waac hnangv haaix nor. Liuz bun mbuo haih ei jienv Tin-Hungh waac ziangh yiem mbuo nyei maengc. Liuz mbuo maaih hnoi mbuo buangh zuqc Tin-Hungh mbuo hiuv duqv lorqc. Ih nor mbuo sin la'gaengv nyei tiux bieqc mingh oc, hnangv douz buov nor bieqc mingh yietc nyungc mv maaih yiem mbuo nyei maengc. Fai gorngv dongh mbuo hiuv duqv nyei mbuo ei jienv zoux, mbuo longc ziex nyungc mbuo nyei maengc, ceix ziex nyungc daaih longc jiem longc nyaanh zeix mbuo nyei maengc. Zeix haaix, ninh gorngv ceix mbuo nyei maengc daaih buov liuz sinx liuz corc buatc gauh wuonv oc. Mbuo ganh hiuv duqv nyei. Sorng mbuo ginv ei oc, mbuo mv maaih dorngx guaix, yaac maiv dorngx gorngv taux gorngv mbuo mv hiuv duqv. Mbuo hiuv duqv nyei mbuo ganh ei. Hnangv nor, mbuo haih hnangv nor gorngv mbuox Tin-Hungh. Fai mbuo gorngv yie hiuv duqv liuz yie ei, nyei mauv nyei daux gaux naaic mbuo hiuv liuz mbuo ei. Zaangc Diex Ziouv aah, bun yie mbuo haih hiuv Ziouv nyei waac. Ziouv oix yie mbuo hiuv duqv Ziouv nyei waac. Ziouv oix yie mbuo hnamv Ziouv nyei waac. Zaangc Diex, yie mbuo hnamv Ziouv nyei waac nyei mienh, yie mbuo ei jienv Ziouv nyei waac ziangh, ei jienv Ziouv nyei waac zoux. Yie mbuo hnamv Ziouv nyei mienh, yie mbuo yaac ei jienv Ziouv nyei waac ziangh. Ei jienv Ziouv nyei waac mienh, yie mbuo yaac mbuox mienh taux kuv fienx nyei jauv, aengx dorh Ziouv nyei waac mingh mbuox mienh. Yie mbuo maaih ziex dauh yie mbuo zueiz jienv naaiv duqv yietc hnyangx aqv, yie mbuo mv mbuox jiex mienh taux Yesu jauv. Camv nyei yie mbuo maengc zeiz nyei, hnoi-hnoi yie mbuo nyei maengc haih mbuox mienh taux kuv fienx nyei jauv nyei. Mv baac yie mbuo nzuih zungv lauh haic mv mbuox mienh aqv. Zaangc Diex, jiez gorn bun yie mbuo haih yienc yie mbuo maengc daaih ziangh ei Ziouv, ziangh puix sienx Tin-Hungh nyei mienh. Liuz bun yie mbuo maengc haih zanc-zanc zunh kuv fienx. Bun yie mbuo ei jienv Ging-Sou yiem yie mbuo maengc, ginv ei jienv Ging-Sou. Liuz bun yie mbuo nzuih gorngv nyei doix-diuc taux yie mbuo maengc ziangh nyei. Liuz bun mienh haiz taux kuv fienx. Zaangc Diex, deix baav yie mbuo gorngv lungh ndiev mienh maiv maaih dauh sienx. Mv baac se gorngv yie mbuo haih gorngv duqv yie mbuo nyei hmuangv doic. Hnangv Noyaa nor, ninh gorngv lungh ndiev mienh 120 hnyangx, ninh gorngv mbuox lungh ndiev mienh. Mienh gorngv doqc ninh, mienh ki ninh, mienh daanh ninh, mv maaih dauh sienx. Mv baac ninh nyei dorn caux ninh buo dauh nyaam, buo dauh dorn caux buo dauh nyaam, ninh mbuo sienx nyei, weic zuqc ninh mbuo buatc taux ninh nyei maengc hnoi-hnoi caux ninh ziangh, caux ninh yiem. Buatc taux ninh nyei maengc ninh mbuo sienx Tin-Hungh nyei waac, weic zuqc Tin-Hungh nyei waac tong taux ninh nyei maengc. ninh ziangh nyei maengc. Zaangc Diex, yie mbuo laengz zingh Ziouv nyei en, Zaangc Diex. Yaac hnangv fih hnangv nyei, doix-doix mienh Ziouv bun yie mbuo maaih qangx ginv. Ih hnoi yaac fih hnangv nyei, Ziouv nyei waac heuc mbuo ginv ei Ging-Sou. Zaangc Diex, weic zuqc yie mbuo ginv sienx Ziouv nyei mienh, ginv ziangh maengc, ginv zipv Ziouv guangc yie mbuo nyei zuiz, ginv mbuoqc Yesu zoux Ziouv gunv yie mbuo nyei maengc nyei mienh, yie mbuo yaac zuqc ginv ei jienv Ging-Sou zoux, ginv ei Ging-Sou ziangh yie mbuo nyei maengc. Yie mbuo mv haih hiuv duqv haih ginv ei Ging-Sou, se gorngv yie mbuo mv hiuv duqv Ging-Sou waac hnangv nor. Weic naaiv bun yie mbuo jorm hnyouv zaah Ziouv nyei waac, jorm hnyouv doqc Ziouv nyei waac, jorm hnyouv hoqc Ziouv nyei waac, jorm hnyouv dorh Ziouv waac daaih corngh, dorh daaih buih, dorh daaih qangx, dorh daaih nzamc yie mbuo nyei maengc, Zaangc Diex. Yie mbuo maaih ziangh hoc camv gorngv zoux ziex nyungc, mv baac bun yie mbuo suiv yie mbuo nyei hnyouv, suiv yie mbuo hnamv daaih bun Ziouv, bun yie mbuo longc ziangh hoc hoqc Ziouv nyei waac Ging-Sou, Zaangc Diex. Se gorngv yie haih kuinx duqv jiu-baang mienh, haih nunc duqv jiu-baang mienh hnangv nor jorm hnyouv daaih, yie sienx gorngv se gorngv ninh mbuo hnoi-hnoi doqc Ziouv nyei waac, hnoi-hnoi lorz Ziouv, Zaangc Diex, ninh mbuo gengh haih buatc ninh mbuo maaih goiv yienc nyei maengc yiem ninh mbuo nyei maengc. Zaangc Diex, tov Ziouv bun yie mbuo maaih qaqv haih maaih banh zeic. Tov Singx Lingh zoux gong yiem mbuo nyei hnyouv, bun yie mbuo haih ei jienv Ziouv nyei waac ziangh, ei jienv Ziouv waac zoux, ei jienv Ging-Sou. Yie hnangv naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen.